Bonjour, bienvenue sur DRF Web TV, émission À cœur ouvert. Rama Ersapa au micro, comme chaque lundi. Plaisir de vous voir. Mo espere ou'nn pas enn tre, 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 tre bon week-end. E pou nou, enn plezir retrouv ou sak semenn, de fwa par semenn, le lindi dan lemision À cœur ouvert e le zedi dan lemision Nation Arc-en-Ciel. Ben, zisteman, ankor enn fwa, li bon nou rapel nou bann internot ke DRF Web TV, se lavwa de san vwa. Alor, kouma ou rapel, kelke tan de sela, mo ti fer enn apel a bann individi e bann organizasion egalman de venir sur le plateau, de venir s'exprimer. E swit a sa, nou gagn boukou de personn ki'nn manifeste le dezir e nou ankor pe gagne, pa pli tar ke pandan se week-end ankor, mo'nn gagn trwa ou kat nouvo kontak, setadir bann dimoun, bann kamarad ki'nn vini, zot refer zot kamarad pou vinn isi parski zot pas enn moman for agreab. E mo kapav dir ou enn zafer ankor, se ke bann dimoun ki'nn vinn lor plato e bann lezot ki ekout zot, sa pe kre, pe tis bann lien damitie e ki pe pran bann dimansion mem defwa komersial e ki for, for, for interesan pou le pei, pou lavenir di pei. Alor, zisteman, azordi, dan kad sa ouvertir ki nou fer anver bann organizasion, nou ena le gran plezir pou akeyir lor nou plato azordi le fondater di Regroupement Artisan Mauricien, ki mo apel RAM, pa Rama, hein, RAM, hein, Regroupement Artisan Mauricien, an la personn de Stéphane Morimoutou. Stéphane Morimoutou, bonzour. Bonzour, Rama. Bonzour a tou nou bann kamarad ki pe ekout nou online. C'est un grand plaisir pour moi d'être là avec vous ce matin. Mersi, Stéphane. Donk, pa ezite pou abiz de ou lavwa ki ou ena, ou ena enn tre zoli lavwa, donk pa ezite pou abiz lavwa la. Korek. E azordi, le tem ki nou'nn swazir, zisteman, valorisation des artisans mauriciens. De long en large, nou pou gagn lokazion koz enn tipe lor la, ki ve dir artizan e tou sa. Ben, nou ena ou logo egalman ki pe paret lor nou lekran. Enn tre zoli logo an pasan, felisitasion pou sela. Stéphane, à votre arrivée ce matin, mo koleg Kashini inn fer ou vizit les lieux de Global Rainbow Foundation. Dir nou enn tipe ki ou lopinion. Wi, e premie zafer, mo ti kontan remersie enn dimoun. Allez-y. Ki, gras a li, seki nou ena sa logo la, se mo gran kouzin, e ki'nn pran letan kree chaine. Gran kouzin la, li ena enn nom, hein? Krishen, Krishen Morimoutou. Ok. Ki li'nn pran siper letan, li'nn desinn logo la pou nou. E premie fwa ki li'nn fer logo, e apre li'nn bizin remodifie logo la isi vini. Ok. Savedir pou so pasians ki li'nn fer, mo remersie li enormeman ki li'nn fer li, ok, e gratwitman pou nou. Ale, sa konsernan ou logo, mersi. E konsernan lavizit? Lavizit, ou kone, sa plas kot nou ete la zordi, se enn landrwa ki mo konn li siper bien. Ok. Mo konn plas la. Mo'nn pas la plizier fwa, me zame mo ti'nn panse ki otan daktivite ki pe fer ladan isi. E a mon etonnman, kan nou'nn rantre, lakey ki nou'nn gagne, nou'nn trouv petet bann personn otreman kapab ki la. Ki nou apel azordi bann personn an sitiasion de andikap. Dakor. Ok. Ok. Nou ena reservi sa term otreman kapab la, parski zot ena boukou bann kalite, akoz sa nou dir bann personn an sitiasion de andikap. Mo osi mo an sitiasion de andikap, mo met linet. Korek, savedir san mo linet, mo pa trouv bien. Mo pa tro kit ou lwin. Ale, right. Donk, kan nou rant lakey, mo poz mwa kestion, me sa bann dimoun la, ki zot fer la? Me par kont, kan nou fer vizit, nou rantre, gete, se bann dimoun la, zot pa zis la parski zot vinn dan asosiasion, me zot vinn la parski zot pe servi zot kalite ki zot ena pou ed lezot dimoun ki dan mem sitiasion ki zot. Sa, sete siper formidab. E o fil de lavizit, Ou rapel kelke nom, kelke de bann personn ki ou'nn zwenn? Pa vreman, me selman, ena kikenn ki'nn atir mwa, parski mo papa osi dan mem sitiasion ki li. Wi. Se sa misie, ena enn misie anba ki aveg. E Jérôme, par ezanp? Jérôme, wi. Ale, wi. E li'nn servi so problem de sante, zordi, a lavantaz pou ed lezot dimoun ki dan mem sitiasion ki li. Alor, si li'nn explik mwa, li'nn bizin refer enn aprantisaz, e Wi, Jérôme, mo panse ki li'nn vinn aveg a laz de 35 an. Wi. Ok. Alor, parey, mo papa, li'nn vinn aveg ase tar, de sela, se swit a enn problem de sante. Alor, parey, li'nn explik nou so problem daprantisaz, e zordi, kan li'nn fini fer tou sa zefor la, li'nn konpran ki lavi pa'nn aret la, kan li'nn perdi so lizie, e la, li pe ed lezot dimoun pou kontigne. Wi. Donk, sa, sete siper. Donk, papa, aktielman, li koumsa? Mo papa osi, li koumsa, e li osi, li pa'nn bes lebra. E apre, seki nou konpran isi, seki zame mo'nn realize tou le travay ki ena deryer enn dimoun ki pe met enn protez. Bann dimoun ki ena lipie koupe. Me la, sete a mon etonnman de vwar latelie, de tou. E bann dimoun ki la, e osi rankont enn lot garson osi ki li, li pe travay dan latelie la avek enn protez. Ah, savedir ou'nn zwenn Warren sirman, alor. Warren, exakteman. Alor, ou trouve se enn dimoun ki li pe viv, li pa pe kapar li lor so sor. Me seki fer mwa konpran isi, souvan defwa nou... Mo krwar avan arive bien boner, ou'nn zwenn Kirti egalman, nespa, dan so sez roulant? Wi. Me li, mo pou dir ou enn zafer dernie lor li. Ale, seki mo'nn atire, samem ki mo pe kontign lezot kiksoz, me... Pran enn par enn, pran letan. Me seki interesan pou mwa, se konpran. Ofer de lavizit la, kan mo'nn fer li, seki defwa nou plegne. Nou plegne, nou dir, "Ayo, mo pa pe kapav, ayo, mo ena douler, ayo, mo fatige." Me nou pa konpran, nou de lame, nou de lipie bon, nou fakilte bon. Me kan ou trouv sa bann dimoun ki'nn pas dan enn sitiasion koumsa, me zordi zot ena enn zwa de viv, zot pe kontign manz ar li, zot pe travay san okenn problem. Lerla ou konpran, be nou ena enn kado ki fer nou apitoy nou lor nou sor, nou bien, e sa bann dimoun la, zot, malgre difikilte, me zot pe trouv lazwa pou fer seki zot pe fer. Exakteman. Alor sa, sa dimoun ki mo'nn dir, mwa, mo'nn trouv li lor so sez roulant. Wi. Korek. Kirti Ramchurn. A premie dey, e kan ou trouv li, ou pa realize ki dimoun ou ena anfas de ou. Korek. Mo'nn konpran ki se enn diplome, se enn dimoun ki mantalman li for dan so latet. Li enn trainer. Li enn trainer. E kan mo'nn gagn ti konversasion, li, mo'nn pran letan asize koz ar zot, hein. Kan pa zis rantre ekoute, me asize. Ekout seki zot ena pou dir. Kan li'nn explik mwa seki li fer, me siper. Li montre mwa atraver defwa li fer drama pou remotiv sa bann zanfan ki ar li la. E kan li'nn koz zanfan, mo imazinn zanfan, bann zelev ki ar li. Bann ti batia. Bann ti batia, me kan li'nn dir mwa zafer la, mo res trankil la. Li'nn fer mwa konpran bann zenn adilt ki ar li. E pou li, se bann zelev, se bann zanfan ki la, fason ki li so bann zanfan. So bann zelev, wi. Me, savedir se pou limem deza dan so sitiasion, me pou seki li fer, be sa ti mamzel la, li for dan so latet. Tre for. Mersi, mersi Stéphane pou sa bann tre bon mo la pou nou bann kamarad an sitiasion de andikap. E la, avan nou kontign davantaz lor le res de nou size azordi, piske ou'nn dir mwa ki ou papa, e rapel nou so prenom? Barton. Kouma? Barton. Barton. Alor, piske Barton Morimoutou, ou papa, li an sitiasion de andikap, alor, mwa, mo ti pou fer ou enn of la mintnan. Si papa anvi gagn training gratwitman atraver bann kamarad ki deza pe donn training, be, nezite pa, nou ena isi, dabor isi a Petit Raffray mem, plis nou ena bann lezot plas ki nou donn training, setadir a Rose-Hill, ki pa lwin avek ou, e egalman a Belle Rose. Mersi boukou. Ok, donk, ninport ki moman, ou pran randevou, e papa kapav, malgre ki li an sitiasion de andikap o nivo viziel, defisians viziel, be, ekoute, li pa tro tar. E la, lot zafer ki mo kapav dir ou, se ke nou bann kamarad an defisians viziel, bien souvan, e pa pli tar ke yer, la dernie personn ki ti vinn lor nou plato, ki ti asiz dan laplas la, setadir le prezidan di Lions Club, Shakil Bidesi, be, ansam avek le Fans Club de Liverpool e de Manchester United, e set fwa si de Arsenal egalman, be, nou pe reorganiz nou tournwa de cécifoot, setadir bann aveg, bann dimoun an defisians viziel, zot pou zwe kont bann dimoun ki ena zot fakilte viziel, me selman nou fer tou dimoun bann zot lizie, enn siper match de foot ki deroule pandan enn zourne, krwar mwa, si ou anvi vinn zwe, vini, ou ava konn lexperyans ki vedir enn dimoun ki pa trouv kler ki zwe football. Avek enn balon sonor, hein, ki nou apel sa tournwa la enn cécifoot. Ok. Ok? Be vwala. Donk sa sete pou, alor, zot rapel taler la, mo ti pe dir ke mo fer bann apel tre souvan avek bann personn ki anvi vinn zwenn nou lor plato. E la, toutswit, avan nou antam le res di size, mo pou dir larezi, pas nou sa apel ki mo ti fer avek bann Morisien pou vinn zwenn nou dan nou emision. Alor, si larezi inn pare, zot pas nou sa, ale, right. Nou ekout sa ansam, apre nou kontign le res de lemision. Bonzour. Pou seki pa konn mwa, Ramaya Sapa, animater lor GRF Web TV, setadir lapaz di Global Rainbow Foundation, lapaz web di Global Rainbow Foundation. Alor, Sertin parmi vou, sirman, zot deza pe asiste, pe regard nou bann emision tou le lindi, lemision A Cœur Ouvert. E mintnan, nou ena enn nouvo emision ki pas egalman le zedi, ki apel Nation Arc-en-Ciel. Alor, kifer mo pe koz avek ou se matin? Mersi dabor, ou pe akord mwa kelke minit presie de ou letan. Alor, mo pe anvi fer enn apel. Mo pe anvi fer enn apel a ou ki pe ekout mwa se matin, ou set apremidi, ou se swar. Alor, mo pe anvi donn ou loportinite. Loportinite, swa si ou pe reprezant oumem individielman, oubien enn organizasion, pou vini pase a lantenn. Mo kone, tre souvan, boukou dimoun ezite enn tipe, zot anvi pas a lantenn, zot dir a zot mem, me kouma lezot dimoun gagn lokazion, gagn lasans pou al koze lor enn radio, lor enn web TV. E personn pa kone kouma pou kontakte kisannla. Alor la, mo pe donn ou loportinite e se gratwi. Kan mo dir se gratwi, pena okenn hidden cost, pena absoliman enn sou a kontribie. Tou sinpleman, ou bizin fer le deplasman, biensir, pou vinn dan le studio. Sa nou pou explik ou an tan e lie. Me seki pli inportan, si ou ena enn kiksoz a rakonte, si ou ena enn zistwar personel a rakonte, ou si ou konn kikenn dan ou lantouraz, mem enn gran dimoun, mem enn zenn, ki ena kiksoz de presie a rakonte, lemision dir 1 er tan e demi, 10h30 a midi, mo redir ou, le lindi, A Cœur Ouvert, e Nation Arc-en-Ciel, se le zedi, touzour mem er, a Petit Raffray, dan le studio. Alor, ou kapav kontakte mwa, ou inbox mwa, oubien seki ou kapav fer, ou anvway mwa enn mesaz, de preferans lor WhatsApp, sur le 5 728 64 39. Mo repet li, 5 728 64 39. Ou kapav anvway mwa enn mesaz WhatsApp. Be, apartir de la, nou kapav koze, nou kapav diskite, ki ou ena pou vinn rakonte, ki kiksoz ou anvi dir. Donk, se enn loportinite ki nou pe donn ou se matin de lapar de Global Rainbow Foundation. Mo rapel ou, mo pe koz avek ou antan ki animater de GRF Web TV. Mersi e bonn zourne. Donk, vwala. Alor, la bonn zourne ki nou exprime, sa sete dan sa advert la, nou emision mintnan ki pe koumanse. Alor, nou profite pou dir bann kamarad ki pe regard nou, sali. La, mo trouv ena Ruben, Ruben Chinayan ki pe regard nou. Bonzour, Rama. Donk, bonzour, Ruben. Kontign regard lemision e kontign avoy nou zot komanter. Alor, vwala, donk nou invite azordi, parey kouma ou ti ekoute dan sa advert la, nou dir bann kamarad vinn zwenn nou, be vwala, Stéphane Morimoutou, ki e le fondater de RAM, setadir Regroupement Artisan Mauricien, inn ekout sa e li vinn lor nou plato azordi. Pou nou, enn gran plezir ki nou pe akeyir li azordi dan le studio de GRF Web TV a Petit Raffray. Alor, Stéphane, fer nou konn ou enn tipe plis, parski boukou dimoun pe atann, hein, pou anvi kone kisa akter ki lor nou plato la. Ale, rakont nou. Stéphane, li se enn garson ki grandi dan Rose-Hill, enn tipe dan le faubourg Rose-Hill, ant Plaisance e Stanley. Korek, mo'nn fer mo ledikasion lekol Notre-Dame de Victoire. Apre Notre-Dame de Victoire, mo'nn kontign kote segonder Kolez Eden. E apre Kolez Eden, mo'nn gagn lokazion al ITTC IVTB. Korek. E sete enn tranzision ki ti pe fer ant ITTC e IVTB. Donk, mo'nn fer... Kan ou dir ITTC, sa Beau Bassin, la? Beau Bassin. Savedir samem sant ki Jaggat Singh, la? Exakteman. Vwala. Apre, laba, mo'nn gagn lokazion, dan enn premie tan, fer enn kour kote plonbri. Ok. Plonbri domestik e indistriel, me kot mo'nn spesial... Ou gagn lokazion pran, on va dir, enn bout feray, fer li vinn bag nut la? Yes. Apre pas lank lor la, met lor sa? Me ou'nn ale isi laba, alor. Hey, ou kone, ale, right. Nou, lemision lor ou zordi, nou va nou rakont pou mwa. Alor, me sete, ofet, sa nou konpran li apre, seki ou pe dir, koinsidans, sete profeser apel Morimoutou, mo krwar laba, non? Yes. Ale, right, kontign. Korek, nou pran li, e nou pran, ofet, mo panse, pou mwa, sete enn exersis de pasians. Parski nou metie apre, nou pou trouve ki si ou pena pasians, li pa fasil pou exerse. Mo'nn fer mo bonn aprann. E apre sa, mo'nn fer enn kour lasoudir osi laba. Wi. E ki'nn servi mwa boukou, enormeman apre dan mo karyer. Ou gagn lokazion met disab dan tiyo plastik, tousala, alor. Dan tiyo PVC, sofe. Wi. Ale, right. E, me apre sa, mwa, mo'nn spesializ mwa dan delo so. Wi. Tou seki delo so. Boiler e sistem soler konverti dan delo so. E mo konn plizier model sofo soler osi. Wi. Mo'nn gagn lokazion travay dan enn latelie ki ti pe fabrik sofo soler. Ok. A Pailles. E kot mo'nn tir boukou lexperyans. E sa, sete bann Nouvelle Valdron. Mo remersie zot parski sete apepre osi Se bann pionie, non? Se bann pionie, wi. Mo'nn gagn lokazion, mwa konn papa la mem, travay ar li. Donk, se enn fason ki, pou mwa, inn met mwa lor ray ki inn amenn mwa zordi. Avek voulwar touzour pli konpran. Wi. avek teknolozi ki'nn sanze, a enn moman done, si mo'nn konpran ki enn zour tou pou relie par informatik. D'où mo'nn al fer enn kour dan rezo, kablaz, networking, wi, e mo'nn pouse osi inpe ladan. Me pou mwa, mo karyer inn deroul plis dan kote sofo e apre pisinn. Ok. Korek, mo'nn merge toulede, mwa. Savedir osi ou naz dan pisinn alor? Rarman. Oh, ok, right. Rarman. Wi. Korek, me si ena bann rezon. Ou dan pisinn dan lazourne, ou? Dan pisinn dan lazourne, devan pisinn, ok, dan lazourne, wi, me ase rarman, si ena bann zafer obligatwar, bizin gete, nou oblize. Me nou fer tou. Ou ti pe avoy nou de trwa foto dan pisinn pou lemision. Ale, ok, mo va avoy ou. Ale, right. An prive selman. An prive, ale, kontigne. Alor, me kouma nou trouve, pou mwa, la, mo karyer inn kontign lor la. Mo pas bien tigit letan travay dan bann konpagni, me mo'nn viv mo rev. Mo rev, sete travay pou momem. Ah, dakor. Korek? Mo rev, sete pouvwar fond kiksoz. Mo rev, sete pouvwar arive. Li pa'nn fasil toultan. Wi. Inn ena bann ba, me inn ena bann o osi, mo oblize dir. Inn ena bann moman o, par exanp, zordi, bann moman o, se mo karakter ki mo'nn forze, wi, se mo konesans ki mo'nn arive, par rapor a tou seki mo'nn fer. Kan ou travay pou ou, ou oblize reflesi a tou tousel. Reflesi stratezi. Kan ou dir mwa ou travay ou tousel pou Air Stéphane, savedir ou pena enn lekip avek ou, ou mem fer tou de A a Z? Mo ena enn lekip ki nou travay, ok, me selman Ou pa bos, ou pa patron bann travay avek ou, non? Travay, tou lekip pou mwa, ok, zot travay ar mwa, me selman, bon, mo ena aprann ki se bann kamarad, se bann dimoun ki akote ar mwa, pou ed mwa osi pou achieve seki mo bizin, pou ed mwa pou kapav fer mo non mem, parski o depar, kan enn klian get mwa, se Stéphane. Wi. Stéphane ki pe vini ou pe fer li, me kan Stéphane pe travay, se pa mwa tousel. Se mo enn ti lekip ki ar mwa. Be, ou kapav profit lor nou plato pou dir exakteman, par exanp, mo kone boukou dimoun ki pe regard ou la ki ena pisinn atraver lil. Donk, ou kapav profite pou dir zot ki ou fer, koumsa ninport kisannla ki bizin servis konsernan pisinn, Pritvi mem pe get nou laba, kote Larezi, mo panse Pritvi ena so pisinn, zame li'nn dir nou. Alor, profite dir li, hein, dir fer Pritvi kone ki ou fer dan pisinn. Li bon ki mo explik ou. Tou inn koumanse, me apre premie Covid, mo'nn ankouraz mo bann kamarad ki ti ar mwa osi pou lans zot osi dan zot domenn. Wi. Mo'nn donn zot loportinite, lokazion, me nou'nn kontign gard sa an ekip, nou travay. Wi. Alor, nou ena, mo fer lantretien pou pisinn. O depar, sa se labaz. Wi. Enn pisinn demann so lantretien. Ki vedir lantretien de pisinn, hein? Ki vedir sa? Lantretien, se ki ou vini, premie zafer, se ou netway li, ou met li prop, ou fer an sort ki ena enn tretman ki al ladan. E sa se fas lor ki espas letan, hein? Sa depan klian, kouma li le, ena li le enn fwa par semenn, de fwa par semenn. Ok. Voilà. Me apre, nou bizin tret delo la pou ki li res ble. Parski ou met enn pisinn, ou ena so filt. Ah, zisteman, partaz enn sekre ar nou. Pa boukou dimoun ki pou konn sa la, zis bann dimoun ki pe gete atraver lemond. Pa boukou. Dir nou enn ti kou, kouma enn pisinn res ble, hein? Bon, ena plizier tip. Ena bann tretman ki nou fer a baz de sel. Apre, li ena enn proses ki apel elektrolizis, li pou eliminn disel, se sodium chloride, li pou eliminn sa sodium la, li pou NaCl. Korek. Apre, nou Dir Na plus, Cl minus, met enn kote. Ale. Korek. Apre, nou ena klor. Kareman, ou met klor. Korek. E apre, lasid, hydrochloric acid. Bon, sirtou nou ena bann tes. HCl. Korek. Nou ena bann tes a fer pou nou met li. E, bon. Sa se konsernan tretman enn pisinn. Tretman. Wi. Si enn pisinn, par exanp, ena bann leakage, ena bann ti fwit, sa osi, sa li vinn reparasion. Wi. Korek. Me dizon ki mo pou dir enn zafer, ou anvi gagn sekre, ale, mo donn ou enn sekre. Wi, ou kone, nou plato, bizin ena bann scoop, bann zafer ki zame ou'nn dir par la, larg nou. Kan ou blese, wi, ou netway ou dimal, ar ki ou netway li? Delo oksizene, bien souvan. Delo oksizene. Bien souvan. Korek? Me nou trouve delo oksizene, se idrozenn peroksid. Wi. Korek? Ena enn doz de tret pisinn ki nou fer a baz idrozenn peroksid osi. Me apre, nou ena nou sekre ki nou fer deryer tou sa la, pou nou rann enn, sa se sak dimoun li pou devlop so sekre. Mwa, mo ena li, mo propoz mo bann klian bann pisinn kler kristal, me preske natirel. Ok. Alor, sa se nou sekre ki nou fer. Sa se ou USP, ou unique selling point pou ou. Yeah. Savedir, sa se lakonpagni de Stéphane Morimoutou. H2O2, Stéphane, hydrogen peroxide, ki ou pe servi egalman. Alor, si dimoun anvi konpran seki mo fer, kontakte Stéphane. Mo invit zot al lor Facebook, wi, chek enn zafer, ou lor YouTube mem, apel Aqua Pools. AKOIPOOLS. Aqua, donk, aqua se delo, me vi ki mo rod sa orizinalite la, mo ekrir li enn fason orizinal. Wi. Donk, AKOIPOOLS. Donk, zot kapav al gete, zot pou dekouver ki nou fer, ki stil lantretien, me biensir, mo sekre, mo pa mete lor la. Biensir. E ou fer li atraver lil, ou servis? Lontan nou ti pe roul atraver lil, kouma mo dir, mo'nn diversifie enn tipe ek bann kamarad osi, mo'nn donn zot lokazion pou pran responsabilite travay. Pou mwa, mo tourn Mahebourg, mo tourn Lenor, mo tourn Flacq, avek sant kot nou Rose Hill trankil. Exelan. Donk, vwala, e donk, ser internot, mo rapel ou ki azordi nou pe resevwar lor nou plato Stéphane Morimoutou, ki est le fondateur de RAM, c'est-à-dire Regroupement Artisan Mauricien. Alor, Stéphane, mo rapel ki alepok ou ti ena enn lot organizasion ki ti apel Platform Ti Travayer Malere. Ok? Ki'nn ariv Platform Ti Travayer Malere? Zot vinn ere? Alor, li bon ki ou konpran. Platform Ti Travayer Malere, li pran so nesans apartir premie Covid. Premie Covid, nou al, premie Covid, donk nou remont enn tigit dan zistwar la, kouma ti ete avan. Ou rapel ki avan premie Covid, nou ti'nn rant dan enn moman kot ti ena plis lapli, lapli, lapli pe tonbe. Wi. La, avek, kouma dir, mo pas mo letan pou mwa travay laplipar ditan pou mwa. Bon, kifer mo ena boukou kamarad ki nou apel bann koleg travay pou zot, nou pe konpran zot difikilte, pa pe travay. E sa zour ki pei ferme Covid, sete boukou dimoun zot lebra tonbe la, lockdown. Parski zot pa travay. Aster zot pou repar travay dan enn moman insertin, nou pe swiv model deor, nou pe konpran, li pa pou dir enn semenn, de semenn. La, nou konpran vitfe, nou met enn zafer sir pie, nou dir nou pou bizin trouv enn fason pou ede. E nou amenn sa konba, mo pa kone si ou rapel, nou amenn sa konba pou ki gagn enn allowance avek gouvernman, pou ki sa bann dimoun la viv. Wi. Li ti enn konba enorm. Sa ti enn sekter ki apel sekter informel la. Sekter informel, korek. Nou al fer konpran ki ete sekter informel. E li bon la, mo amenn enn zafer ant parantez. Si ou pans bien, si ou kalkile, ou pou trouve avan premie Covid, nou pa'nn tann sa sekter la ditou. Wi. Si bien ki bann gouvernman ki'nn vini osi depi toultan pa'nn tro kas zot latet, parski se bann dimoun ki pa'nn vinn fatig, zot pa'nn vinn fatig sistem la. Zot pe travay lor zot kont, prop a zot, zot pa deranz personn. Zot gagn zot kas par semenn, zot gagn zot kas par kinzenn, zot gagn zot kas par mwa, zot viv, zot ere, zot trankil dan zot kwin. Alor, ki kategori travay ki zot fer, sa bann dimoun ki ou pe koze la, Stéphane? Nou pe koz, pli boukou se bann manual worker. Nou pou dir ou enn ti mason, nou pou dir ou enn ti elektrisien, enn plonbie, korek? Alor, enn dimoun ki pe fer metie, enn zardinie. Savedir, an dot mo, seki ou pe dir, Stéphane, ou pa pe koz sa dimoun ki anplwaye par enn gros bwat la. Ou pe dir enn dimoun ki li vinn travay kot mwa, par exanp, mo regard li pou dir li, be, ekoute, mo bizin fer mo miray, se sa kategori dimoun la ki ou pe dir la. O depar, kan li ti Platform Ti Travayer Malere, li ti la. Wi. Me kan nou vinn RAM, la li sanze, mo pou explik ou apre o kour de lemision kot li tonbe. Korek? E pou ki rezon osi, RAM nou anglob mem petet bann dimoun ki travay dan enn sosiete, me ki anvi petet nou advise, ki anvi vinn ver nou, nou pran li. Korek? Me kan nou konpran, nou Platform Ti Travayer Malere, apre premie Covid, nou la, deziem, apre premie Covid, an deziem Covid, nou sey sansibiliz, pa sa bann dimoun la, se, nou sey sansibiliz bann dimoun ki responsab, savedir bann ki administrater nou pei, bann gouvernman, pou konpran, e nou ena enn sitiasion, me si sitiasion la revini, ki nou pou pare? Wi. Me domaz ki sitiasion la revini ankor, e nou trouv gouvernman kelkepar inn bizin redonn lasistans a sa bann dimoun la. Savedir, an dot mo, seki ou pe dir, enn dimoun si anplwaye, li ena enn full-fledged job, li, Covid pa Covid, li gagn so lapey lafin di mwa. Wi. Par kont, sa bann dimoun ki ou pe dir la, deza ena enn lockdown, li pa kapav sorti, li pa kapav ni al lapes, li pa kapav ni al travay dan bazar, li pa kapav ni al travay mason, ni travay sarpantie. Ek sa bann dimoun la, zot, kouma zot pou viv lafin di mwa? Kouma zot pou nouri zot fami? E ou kone, get sa, ou'nn dir enn mo ki interesan, ou'nn koz mwa lockdown. Ou kone, nou lockdown pou nou, mo pou dir ou mo isi la, hein, parski pou mwa, bon, vi ki mo travay al plis ou mwin an abonnman, savedir mo ena enn kote safe. Wi. Nou dir pou sa bann dimoun ki travay lezour, lezour, semenn, kinzenn, wi, pou zot gagn zot kas, zot pe bizin tras zot lavi, nou pou dir ou ki ena, souvan zot ena enn lockdown. San ki nou, nou realiz li. Zot ena lockdown letan. Lapli pe tonbe pandan 2 zour, 3 zour. Zot lock in, zot res kot zot, zot pa pou kapav. Ena enn segi, mo krwar ki dir ou kasie lasante. So madam inn prepar katora manze, li pou bizin res kot li, pa pou kapav ale. Korek? Donk se larealite de soz sa. Boug la, li lock kot li. Ou koumans gagn siklonn pe vini, move tan pe vini. Oubien fini malad kareman. li pou lock in. Li fer enn ti loperasion, enn ti zafer sinp, so lipie inn kase, so lame inn kase, me li pena nanye pou gagne, li. Ou konpran, li pa pena nanye, li fini blok li. Korek? Li kadnase kot li, si ou le. Alor, pou sa kategori dimoun la, nou ti vini avek platform ti travayer malere. Me apre nou konpran zafer. Malere, kan nou gete, I mean, malere pou mwa, sete malere dan se sans ki li mank lankadreman. Me kan nou konpran malere ki dimoun konpran, pe dir, ebe, nou pa malere, nou pa mizer, nou pa tou. Nou pa le fer osi kote, kouma dir, enn kote pou dramatiz lesoz, ki sa bann dimoun la, zot mizer, zot pa nanye, parski, kouma mo dir, avan premie Covid, nou pa tann sa bann dimoun la. Si zot ti mizer, zot ti o sey de lasosiete, pa pe kapav fer nanye, nou ti pou trouve ki zot ti pou fini revandike koze. Me se bann dimoun ki viv kanmem, ki gagn petet enn sertenn som darzan ki viv. Alor, eski lemo malere adapte ar li? Wi. Donk, nou a konpran. A set deziem sitiasion ki amenn nou sanze, ou rant dan antrepriz mintnan. Kouma dir, bann gro bwat ki travay. Ou ena staff, apre ou ena latelie. Me bien souvan, san ki nou realiz li, parski sistem la inn koumsa, nou realize, nou trouve ki ena sa debalansman ant staff avek latelie. Mo dir, ena de kategori travayer. Exak. Mo kapav dir ou enn zafer, petet ou etone, ou si ou kone, li pou siper interesan pou nou deba apre. Ou kone ki dan bon nonb de konpagni, nou dir desam, nou tou bann ki travay dan enn konpagni, atann, konpagni fer enn fet la, fet fin dane. Wi, fet de fin dane. Ou kone ki ena boukou nonb de konpagni, mo pou dir ou, ena enn fet, zot fer staff apar, e zot fer enn fet apre pou latelie. Korek? E bien souvan, staff, latelie pa vini. Me kan fer fet latelie la, staff tou ladan la. La, savedir li bat de kote li. De kote li, ou konpran? Wi. Avan nou kontign davantaz, Stéphane, mo ena de ti nouvel pou ou. Dabor, ena Selva Chenen ki pe fer nou enn ti koukou. E la, enn lot nouvel ki fer ou boukou plezir. Le professeur Armoogum Parsuramen, qui se trouve en Inde, plus précisément à Mumbai. Rama, convey my welcome to Stéphane. I'm following your program from Mumbai. Alor, ou gagn drwa, regard lakamera la, adres ou la, la, devan ou la, sa ki devan ou la, vizavi la, koz avek le professeur Armoogum Parsuramen. E bonzour, misie Parsuramen. Donk, se enn plezir pou mwa pou vizit tou seki ou'nn fer. Mo'nn vreman sirpri, pa ti atann ki lansam li a sa nivo la. Me sertennman, kan ou de retour, mo pou fer mwa enn zefor, enn plezir osi pou vinn zwenn nou kot nou pou kapav koze an direk. Donk vwala, donk le professeur Armoogum Parsuramen ki pe kontign swiv lemision de Mumbai ce matin. Ale, nou kontigne. Alor, ou ti pe dir nou ke ena enn zanr de diskriminasion, si nou kapav servi sa term la, ant seki nou apel bann travayer e bann, enn lot kategori ki apel staff. Bon, finalman, enn mo mal itilize parski tou lemonn ki travay dan lantrepriz, se enn staff. E mo pou kapav al mem enn pe pli lwin, mo panse mem ena fwa dan sertenn konpagni, ena de kalite twalet, non? Exak. Si ou ve dir, ou okouran de lasitiasion. Wi. Ena de kalite twalet. Twalet staff, mwa, mo'nn trouv li, mo'nn viv li, mo'nn ale, mo'nn al fer enn demars pou konpran li, hein. Twalet staff, ou rantre bien zoli, bien prop, me kan ou rant dan twalet latelie, enn li neglize, so mes neglize, me sa dimoun dan latelie la, li pa pou kapav zame aksed laba. Nou pous li pli lwin. Staff gagn parking, zouvrie met loto deor. Mo donn ou lexanp, al Phoenix, ou pou trouv enn ta loto, al ransegn ou kifer sa bann la koumsa, ou pou trouve ki staff inn gagn loto, inn gagn parking, me zouvrie la, li pa gagne li. Me aster, kan nou vinn lor bann sitiasion koumsa, nou konpran lerla ki ena enn mank de valorizasion. Savedir sa dimoun ki'nn fer metie la, li mank enn valorize, pa pe met li dan so valer. Alor, mwa, mo kirye, mo anvi konpran kifer sa arive, nou pouse, nou konpran. Zot dir ou koumsa, sa dimoun ki travay dan biro la, li, li'nn pas so letan pou aprann, li'nn fer so diplom, li'nn fer so degre, donk zame zot pou kapav parey. Mo pa pou dir ou ki konpagni mo'nn gagn li, me a mon gran etonnman, mo'nn gagn sa. Korek? E zour mo gagn sa repons la, kone premie zafer ki mo fer, mo desann, de tout fason, mo'nn demann li so permision osi pou dir li, hein. Mo'nn desann, mo'nn al zwenn enn misie ki apel Jack Bizal. Mo dir sa boug la, li kone, li'nn defann ka travayer, li pou kapav donn mwa enn lexplikasion. Kan mo al kot li, li dir mwa ki to pe vinn dir mwa. Mo ena sa, mo ena sa, mo ena sa. Deza li existe sa. Kit li. Me li, be kifer zot, kifer sa dimoun ki fer metie la, li pa valorize. Bon, mo'nn santi mwa blese, mo mem deza, parski mo mem mo deza enn zouvrie. Me mwa, mo pa'nn konn sitiasion la an larz, parski mo pa'nn travay dan boukou letan dan konpagni, mo, pou mwa, korek, mo pa'nn konpran li. Mo'nn konpran zis enn zafer, se ki ena enn mank de respe vizavi le kor di metie. Aster, kan nou kontign rant an profonder, nou kontign gete, mo arive lerla, mo poz kestion, mo dir li, ou kone, enn zouvrie, Li pa ne zouvriye, li'nn sorti zouvriye, li'nn grandi, kouma li gagn 18 an, ba, li'nn vinn zouvriye. Ena zouvriye ki'nn koumanse a laz de 17 an, wi, 15 an, inn koumans aprann travay, mem pli ba, ou lepok petet ou ti zenn, ena bann zanfan 7 an, 8 an, 10 an ki inn koumans aprann, pa rakont mwa ti kouma. Ah wi, definitivman. Korek. Ena, par exanp, ena bann dimoun ki kordonie, hein, ki kordonie, inn aprann avek zot papa. Ena dimoun ki, kouma nou pe dir, mason, hein, mem peser. Donk, tousala, se de per an fis ki transmet sa expertiz la. Donk, zot inn koumanse bien tre to, a laz de 14 an, 15 an, kouma ou pe dir. Alor, zot inn aprann, zot inn vinn, premie mo ki inn servi pou zot, zot inn vinn enn manev. Mo konpran, sa nou aksepte. Mwa mem pase. Apre nou dir manev for. Manev for, korek. Apre ou vinn zouvriye, wi, apre ou vinn zouvriye kalifie, ou vinn zouvriye grad 1. Be ou kone, ziska ou vinn foreman apre. Ou kone, ant sa laps letan ki zot aprann la, be konbien tan ena, li kapav ekoule, hein? Ant enn dimoun koumans manev e li vinn enn zouvriye kalifie. Konbien laps letan kapav ale la? Be, nou pe koz fasilman 7 an, 8 an. 8 an. Ah be, enn dimoun ki'nn aprann liniversite, li 3 an normalman. Alon dir, si li fer enn master, li kapav pran 5 an. 5 an, 5 an, 6 an. Li'nn aprann isi pou li vinn kalifie. Me sa dimoun la osi inn aprann, wi, pou li vinn kalifie. Aster, ou travay dan biro. Si ou zis met biro, ou ferm latelie la, eski ou kapav kontign travay? Savedir, ena enn interkoneksion ant toulede. Wi. Pou kapav. Alor, be, ou bizin kapav valoriz toulede a mem nivo. Me, ou kone, enn zafer ki li bon osi nou konpran, korek? Avek RAM, kan nou met li sir pie, la nou konpran ki nou pou bizin konpran sa problem debalansman ki ena la, me sirtou an gardan nou premie lobzektif, se bann self-employed, bann antreprener. La, kan nou repran kote antreprener, nou vini, nou konpran ki zordi zour, ena enn debalansman di sistem. Wi. Nou apel enn zafer, apel sa SME. Wi. Korek? Small and Medium Enterprises. Alor, mo pa pe sorti de kok alann la, hein. Wi. Mo montre ou dan premie tan problem ki ena dan sosiete, dan kote bann gran konpagni. La, mo montre ou problem ki ena ar bann petit e mwayenn antrepriz. Dan SME, wi, inn met li la, enn batiman avek enn zoli lekipaz ki ena laba, me li okip tou. Ou anvi fer zafer, ou fer li vini, ou mont ou lantrepriz kouma bizin, ou tom SME, ou ale. Ou ena enn zoli ves lor ou, Rama. Wi. Korek? E ou toultan mo trouv ou bien abiye, kouma ti ves. Bon, si li'nn fer lokalman, se bann SME, petet inn met enn konpagni, enn ti lantrepriz pe fer li. Korek? A tou nivo, enn dimoun ki pe fer enn ti biznes, wi, si li amenn li dan enn sertenn degre, li rant dan SME. Mwa, mo fer plonbie, mo fer pisinn, mo devlop li dan enn ti konpagni, mo kapav anrezistre mwa SME. Wi. Korek? Mo anvi fer enn lizinn ki pe fer dal pouri, roti, mo pou al plase, mo kapav fer amenn mwa dan SME. Korek? Mo anvi fer enn ti konpagni ki petet pou okip servis lavaz, pou fer netwayaz bann vit. Ale. Ou anvi nouri poul a enn sertenn degre, petet ou kapav rant dan, petet, wi, ou kapav rant dan SME, mo pa kapav dir kote farming, hein. Pa tro mo domenn, me petet ou kapav rantre. Ou petet, mo kone, gouvernman ti pe dir plant sir twa lakaz. Tou, wi, wi, a tou nivo, li anglob tou. Roof gardening, korek? Wi. Ou kone? Li pa kouma dir pomdamour ki ou pe kase ou met dan panie, ha. Li diferan la. Li bien diferan. Kan nou koz metie, li enn lot zafer. Alor, nou konpran ki zordi, si ena enn disfonksionnman di sistem, se parski inn pran tou, inn anglob tou dan mem zafer. Wi. D'où osi, ant premie Covid, deziem Covid, ek pou vinn ziska zordi, kot, se sa lane la ki nou vinn RAM, hein. Nou sanz nou nom RAM, se sa lane la. Nou etidie tou sa la, nou vini. Nou pa kapav nek vini, fer enn ta blabla, al exploze, vinn koze. Nou bizin konpran ki nou pe ale. La, nou konpran ki bizin fer li. D'où nou avoy sertenn propozision isi. Bon, nou pou kapav revinn la. Nou retourn lor RAM enn ti kou, hein. Regroupman Artizan Morisien. Kisannla ki ou regroupe? Alor, e kisannla ki alatet sa, bon, mo prezant ou kouma enn fondater. Koz nou enn pe bann lezot manm, enn pe kouma zot fonksione. Get sa, nou pou explik ou. Me avan ki, ena enn pwin ki mo panse li interesan ki bann dimoun konpran zafer. Korek? Nou pe koz artizan, nou pe koz zouvriye, wi, nou pe koz regroupman. Me ena enn zafer ki interesan konpran. Kot sa lafami zouvriye la koumans integre Lil Moris? Wi. Kot sa rantre? Parski enn zafer ki inportan nou kone, Stéphane, se ke kan nou pe koz artizan, me si nou retourn dan lanwit de tan, Lil Moris, azordi, nou pe koz Lil Moris 2023, me Lil Moris, li pa'nn konstrir yer, sa. Exak. Exak. N'est-ce pas? Exak. Get pou dir enn zafer, nou pe koz la, nou pe koz dezane 1800. Nou rant abolision lesklavaz, fini Moris 1835, si mo pe bien dir. Korek? Me Moris koumans santi sa mank douvrie depi 1800, dan lezane 1830. Si bien ki an 1834, le 2 oktob 1834, wi, korek, ena enn bato ki akoste lepor, li vini, li amenn 72 zouvrie indien ki rant Moris. Ou pe koz Atlas la? Atlas, exakteman. Sa bato la vini, donk, li vinn ek bann zouvrie Calcutta. Wi. Korek? Ki rant dan Moris. E sa bann zouvrie la, zot ti o nonb de 72 ki rantre. E se te bann dimoun spesifikman ki vini, pa antan ki esklav, me zot rant Moris antan ki artizan, antan ki zouvrie, e zot pou split dan le domenn plantasion e sikriyer, dan bann propriete sikriyer. E apre, kouma mo dir, 1930, e 1835, abolision lesklavaz manke, nou gagn ankor bann lezot dimoun ki rantre, ki rant Moris, ki vini pou vinn travay, spesifikman sorti de Pondichéry, ki vini, e la sa nou pe koz spesifikman bann artizan, bann zouvrie, ki les enn tras osi mons dan Moris. Ou pe dir mwa, ou travay zisteman taler, ou pe okip larezion de Mahebourg ou de Port-Louis. Be, zisteman, ena boukou sa bann tras de sa bann travayer ki ti vini la. Deza, ziska azordi, hein, dan leri de Port-Louis ou de Mahebourg, li bien vizib sa. Sa bann artizan ki ou pe mansione la, seki nou ti apel skilled workers, zot kolaborasion, zot partisipasion dan lakonstriksion de lil Moris, li bel e bien vizib dan leri de Port-Louis, hein. Exak, get sa, mo dir enn zafer. Mo pas mo letan fer enn koleksion de soz. Mo fer foto. Bien souvan, pas dan bann karo kann, mo trouv bann semine ki monte an ros. Ena plas li enn rwinn, ena plas li koumsa, bien pous ladan. Me se bann vestiz ki nou trouve ki bann la inn fer. Korek? Get mo pou dir ou, ankor si ou al pli lwin, ou kontign gete, kouma dir mwa, semin. Ou get sa, ou get zis kot KFC Port-Louis, ena sa ti semin ki desann la, ros. Korek, me... Non, me ekoute, si nou pe koz Ruisseau du Pouce, par exanp, ou pe koz Port-Louis, ah ben, ou kone, azordi, nou, semenn dernier, nou ti pe koz avek nou invite konsernan flash flood. Ah ben, alepok, ti ena lapli de tou tan. Me selman sa bann artizan ki ou pe dir la, zot ti konn fer bann zafer d'une façon très ingénieux, nou servi le mo ingénieux, parski ingénieur, ki lapli, delo lapli, ti pe kanaliz, ti pe pas dan bann landrwa, me ti pe al ver lamer. Parski zot ti konn kouma pou fer bann proper canalization. Ok? Azordi, malerezman, avek devlopman, boukou sa bann dren la finn bouse. Donk, li bon ki ou mansionn sa kontribision de sa bann dimoun la. Exak. Mo kontan kan mo trouv dimoun konpran, trouve, rekonet sa valer. Parski pa, get kouma mo pe dir mwa, se pa tou dimoun ki trouv li, hein. Ena pa tou dimoun ki realize. Se sa zordi ki sa le sistem pou valoriz le metie a Moris, ou trouv li, li pran move kou. Me mo kontan omwin ki mo trouv ou trouv li, tir so valer. Non, me ekoute, se kouma nou pe redir ankor enn fwa, les vestiges coloniales de cette époque-là, kan ou pe koze, pa oubliye lane ki ou'nn mansione, se te apartir 1810, nou gagn la fameuse bataille navale Vieux Grand Port, ok, ki ziska ler Ferney, nou ena sa komemorasion, nou ena sa, bon, Ferney, nou ena boukou plis pou les Hollandais kan ti ariv a Moris. Me an 1810, si ou al lor waterfront de Mahebourg, ou pou trouve nom de bann dimoun ki ti ena, ki ti kit zot lavi alepok la. Ok? Donk, kan Lezangle inn pran lil Moris depi bann Franse, 1810, Sir Robert Farquhar, dernie gouverner angle, ok? Ben la, ou pou trouve John Shaw Rennie, tousala. Alor, ou pou trouve ke vremem sa bann dimoun la, zot inn fer enn gro kontribision, e mo bien kontan ki azordi nou pe donn valer atraver RAM, Regroupement Artisan Mauricien, setadir, ou bann dimoun ki nou pe site la, petet se bann desandan de sa bann dimoun ki ti la alepok, nespa? 100% sir. Get, aster mo dir ou, sa bann dimoun ki ti vini la, zot, aster mo pe dir ou, nou apel zot kouli. Korek? E kouli, kan zot vinn la, se te le term ti servi ki ti deza montre ou bagaz, travayer ki pe deplase, pe vini. Zot rant Moris, zot vinn travay pou 5 roupi par mwa. a lepok la, zot nouri, loze, blansi, gagn linz, zot gagn tou. Me zot travay pou 5 roupi sou enn kontra de 5 an. Wi. Zot travay, apre 5 an, zot sipoze seki zot anvi ale, me bon nonb dantre inn opte pou reste. Zot inn amenn sa devlopman ki Moris ti bizin la. Wi. Korek? E a 1920, donk nou trouve zot ti enn gran nonb ki ti la Moris, e zot inn sarye sa devlopman la. Me si nou dir zordi, ena metie, ena zouvriye dan Moris, nou bizin bes nou latet, respekte sa bann dimoun ki'nn vini la. Se gras a zot. Nou, nou zis aprann de seki zot inn kite pou nou. Nou kontigne. Me zordi, letan nou konpran sa avek Ramosine, donk nou ankor ena sa regar lor bann zouvriye ki'nn vini. Ase zouvriye la, ena inn desid pou al dan konpagni, ena inn desid pou travay indepandan pou li, pou fer so travay. Alor, vi ki nou konba, li'nn koumans o depar avek sekter informel, nou kontign tini sa konba avek tou bann propozision ki nou kapav amene pou sa sekter la. Avan nou al pli lwin, Stéphane, enn lide ki pe vinn la, a linstan la, mo panse RAM bizin egalman, dan enn tre pros avenir, pans enn mize dezartizan, nespa? Ou kone, get, mo pou dir enn zafer. Il est vrai ki ena boukou kiksoz pou fer dan le domenn. Trouv mem pran enn ti moman reflesi, se zis pou rekal enn lord kouma fer li. Ena boukou. Kifer mo pou dir ou ena boukou? Aret mwa, koriz mwa si mo pe mal dir ou. Mo pou dir ou zordi an 50 an, 55 an dindepandans, mo pou dir ou ki sekter artizan, kan ou get li, pa ena gran kiksoz ki'nn fer. Par exanp, mo pou dir ou ki le 19 novanm, dat la ti le 26, me nou met li le 19 novanm, ayer nou ti pe rekoze, nou pou organiz enn road trip. Li pa enn manifestasion. Mo re-pinpoint, li pa enn manifestasion. Li enn road trip, enn rankont avek le kor di metie, bann dimoun ki fer metie, tou bann ki anvi vini. Se de rezon. Donk, bon, enn road show le 19 novanm la? Le 19 novanm, ki li pou pran apartir Rose-Hill, me li pou al ziska Mahebourg Waterfront. Ok. Kouma zot pou deplase? Nou pou deplase ar nou veikil, par nou mwayin. Donk, nou les sa osi a bann dimoun ki anvi vini, le lwazir d'organiz zot. Si zot konpran lavaler de soz, organiz ou vini, parski li pou enn rankont defwa avek tou zouvriye ki pou la. Nou invit bann zouvriye. Ke se swa enn zouvriye ki travay dan enn konpagni ou ki travay pou li osi, se lokazion pou li vinn dir, "Mwa, mo enn zouvriye, mo pe travay pou mwa." Donk, nou pa pe al lager ni kont okenn sekter, ni kont okenn gouvernman, ni kont okenn patronarya. Ki ou pe anvi fer dan sa zour la, zisteman, hein? Ou pe gagn lokazion servi sa plato la, ki ou pe anvi fer sa zour la? Donk, sa zour la, seki nou pe fer, nou pe organiz nou, kouma dir, nou pe fer enn rankont avek tou bann zouvriye ki anvi vini, ki santi li zouvriye, ki santi ki zordi, li mank valorizasion, li anvi vini, li anvi valoriz li, enn. Aster tou bann dimoun ki'nn travay pou zot, ki li santi ki le sekter li bloke an 55 an, pa ena gro devlopman ki'nn amene dan sekter. Dan sa sekter la, mo kapav sit ou enn siper kantite lexanp. Wi, wi. Korek? Mo dir ou enn zafer. Zordi, ou imazinn ou enn dimoun ki travay pou li, si li rant dan labank, li dimann enn personal loan, li refize. Ou li pou dimann ou, rod enn garan. Li bizin secured loan. Get sa. Mo pran enn lexanp. Ou konn mwa, mo konn ou. Nou res preske mem landrwa. Pa zordi zour ou konn mo figir. Korek? Demin mo vinn get ou, mo dir ou kone, mo dan difikilte, rann mwa enn servis ar ou. Be vinn dibout enn kou garanti pou mwa labank, mo pou rod enn loan. Be mo garanti ou, ou pa pou dir mwa non dan mo figir, me ou pou tir tou tre kare ar mwa. Wi. Li sir, parski ou nepli ena konfians ar dimoun mem. Alor, me nou, nou travay pou nou. Ou kone, enn dimoun ki travay dan enn konpagni, seki li komik pou mwa, mo pa kone kouma trouv li, so garanti, se so fis de pey. Wi. Li pran enn bout papie, li ale. Be deryer fis de pey la, ki garanti ou ena demin patron la, li, li'nn plin, li'nn fini, so pos inn ranpli, li pe ferm konpagni la, li pe ale. Be ki sa fis de pey la inn servi? Wi. Korek? Mwa, mo travay pou mwa. Korek? Mo ena enn serten az, mo ena pou tini mo travay parski mo pou atann kan mo gagn pansion pou mo aret travay. Wi. Me mo oblize kontign travay. Korek? Pena personn ki pou vinn dir mwa, "Deryer, ferm laport, to pe ale." Savedir, mo pa pou ferm mo laport parski mo ena sertenn responsabilite. Me ou imazine ou, labank la pa tro li, non, ou bizin rod enn garanti. Donk, kan mo dir ou valorize, Me kan mo'nn rant dan labank, kan li dir mwa rod enn garanti, mo reflesi. Eski mo pa'nn fini santi mwa devalorize enn sel kou? Kisannla mo pou al gete? Ki laport mo pou al tape? Frer, ser. Me ki solision, zisteman, Stéphane, konsernan, alor, nou retourn lor loan, hein. Par exanp, pou devlop ou sekter, sak dimoun pou devlop so sekter. Alor, dir, nou retourn kote pisinn, hein. Fer kouma dir, ena enn lot kamarad ki pe ekout ou la, li dir, bon, ekoute, mwa osi, mo anvi devlop sa sekter la, mo anvi aste bann zouti. Mo panse, ou bizin ena boukou zouti. Lapomp, kouma sa apel, zenerater e ot ki ou servi, mo panse. Wi. Kouma ou pou fer, kouma enn artizan pou fer pou li kapav gagn sours de finansman? Ki sa? Ale, nou Mo donn ou enn lexanp. Yer, mo ti pe koz ek enn kamarad, mo sit so nom, Misie Legris. Boug la, li enn formater tourner. Savedir li form dimoun tourner. Wi. Korek? Misie Legris, mo pe koz ar li, li dir mwa koumsa li anvi ouver enn latelie de haute technologie, tourner, azister. Wi. E se enn metie ki zordi pe represe, pe redemande. E mwa, se mwa, me kouma mo pou trouv sours de finansman? Kestion, exakteman. Get mo pou dir enn zafer. Premie zafer, bon, nou sanz lanvergir de la konversasion la. Nou ti pe koz enn finansman, mo pe dir, personel, dan ti labank. La, nou pe koz finansman nou travay. Korek? Mo rant, dizon, dan enn labank, mo rant dan enn labank, mo pe vinn dir li, korek, mo travay pou mwa, mo vir mo larzan la, donn mwa enn fasilite pou mo pran loan. Ok, li etidie, li gete, li dir mwa koumsa, ale korek, mo pou kapav, me al fer enn forecast. Korek? Ou pe dir mwa la, mwa enn plonbie, ou pe dir mwa mwa enn souder, ou pe dir mwa mwa enn mason. Al fer enn forecast, ki mo pou al forecast? Savedir labank pe demann ou enn forecast. Enn forecast, enn plan etabli, wi, sipa 5 an, 10 an. Ok. Kouma ou lantrepriz pou, kot li pou arive? Bon, pou dir mwa, kan li pou dir mwa enn forecast la, swa si, kouma dir, mo pa enn batar, si mo enn batar, mo pa sey konpran forecast la ki ete, mo pa rod enn koudme. Ou sinon, mo vinn, ki li pe rode, vwala. Meteo, ka panse, sipa tanperatir, sipa lapli, siklonn, sa la. Alor, ki li pe rode, vwala, forecast. Wi. Korek. Ou, mo dir enn lot zafer, mo pa kapav forecast mo lavi taler ki pou arive, mo sorti kot plato, kot tou mo pe ale, mo pa kapav forecast. Wi. Aster, mo pe forecast mo biznes pou demin. Korek? Li pou lafason ki mo pou al investi dan biznes la. Mo vinn dir ou demin mo pou fer 10 milion profi. Me si mo pa al fer 10 milion profi, korek? Mo pou sey montre ou li dan fason ki mo bizin. Parski mo pou seki ena dan mo latet. Wi. Je suis pas expert dans le domaine. Korek? Me kan nou ti dir ou nou kas SME, nou koz sa, nou kas SME, nou personaliz li. Wi. Demin sa antite ki li mete la, mo al laba. Mo dir li, ou kone, mo pe bizin, mo enn pisinis. Mo pe anvi agrandi, mo pe anvi inport lekipman, mo pe anvi sanz sistem, mo pe anvi fer li vinn, fer pisinn vinn travay natirel, mo pe anvi evit sertin prodwi, me mo bizin investi. Wi. Mo gagn dimoun ki konpran le cœur du métier, li konpran, li gete. Li, li konpran, bizin fer enn forecast de seki mo pe dir li, ki li pou ese, kouma marse la pou ete. Li pran mo lide, li travay li, li redonn mwa enn randevou, li vini, ou kone, Misie Maurimootoo, mo'nn gete, mo'nn trouve, ou pou ena sa domenn la. Me sa, li pou enn sekter, li pou enn fason petet bien konplike pou ou ki pou bizin veye. Ok. Ok, be aster, ale, ou pou bizin tan finansman pou fer sa. Sa finansman ki ou pe dir la, petet li kapav tro boukou. Non, li pou tro tigit sa finansman la. Sa ki fer boukou. Me ki ou pe prekonize ou? Ki solision ou ena, zisteman, pou Misie Legris? Nou repran le ka de Misie Legris, hein. Ki solision ena pou Misie Legris? Li kapav ouver so latelie de tourner. Misie Legris, si li bizin enn investisman, nou dir 2 milion pou li mete. Korek? Misie Legris, li, li'nn kalkile, li dir, mo bizin 2 milion. Wi. Korek? A so nivo ki li'nn panse, li'nn trouv 2 milion. Li kapav, le sif n'est pas correct. Me kan ou donn nou enn nouvo antite pou okipe, ou donn nou bann exper ki pou get li, ou donn nou enn dimoun ki pou konsey nou o depar, me ki pa vinn dir ou, ayo non, ou pa pou kapav al fer sa. Ou pe anvi fer li, ou kone kouma pou fer travay, ou enn zouvriye, ou kalifie, ou ena tou sertifika. Ale, nou pou, li, so devwar se ed ou pou rant dan in. Korek? Li ed ou, li montre ou, li travay ou proze, li dir ou ki bann pwin ou bizin gete, ki bann pwin ou bizin fer atansion pou pa perdi. Korek? Li travay le finansman. Misie Stéphane Maurimootoo, seki ou pe dir, ou pe dir ke bann, seki nou apel SME, bizin vinn de lavan avek pou ed, pou ankadre bann artizan avek seki nou apel enn action plan. Ok? Hein, vinn avek enn action plan, e donn zot tou bann sipor. E, par exanp, lo management, kouma pou zer enn lekip, e formasion, e tou. Se sa ki ou pe dir. Exak. Aster get mwa, mo dir enn zafer. Kouma mo dir, mwa, mo enn zouvriye, me mo pa enn exper an administrasion. Se sa. Korek? Alor, ou pa enn accountant. Mo pa enn accountant. Mo pa enn ekonomis. Ou pa enn HR manager. Korek? Ou konpran? Alor, sa lantite la, mo fer mo aplikasion mo loan ar li. Wi. Mo kas, mo gagn li, mo pe investi dan mo biznes, e osi li swiv mwa. Wi. Ou kone, se pa ve dir ki kan mo pe travay pou mwa, li pe swiv mwa, mo pe vinn ris. Mwa, ou bizin konprann zafer. Sekter self-employed. Nou dir li, oh, mo pa kontan servi mo la, nou dir sekter informel mem. Wi. Korek? Parski nou formel, nou. Korek? Sekter informel. Ou kone, li regroup apepre 75 000 dimoun ki pran desizion travay. Fer kouma dir, demin ou pe mont enn miray kot ou. Wi. Ou vinn get mwa, ou vinn get mwa, ou dir mwa, mo enn mason, fer ou miray. Kan mo pou vinn kot ou, oksana ou gagn zafer ar mwa. Mo vini, mo ena kat dimoun ki pe travay ar mwa, pe fer miray. Wi. Demin, kan ou pou bizin poz enn kestion, ou demann progre travay, oksana ou pou pa koz ar toulekat dimoun la. Wi. Ou vinn ar mwa, mwa, mo pran responsabilite. Se 75 000 dimoun ki pran responsabilite apepre dan le sekter, ki kouver travay pou apepre 200 000 dimoun. Savedir, ou pe dir mwa, kouma dir, sak sef la, dan 75 la, li ena kat dimoun ar li. Apepre. Apepre. Aster, ena ki pena. Get kouma mwa, zordi mo tousel. Me ena dimoun ki ena 10 dimoun. Ena dimoun ki ena de. Wi. Ena ki ena bann lekip. Savedir, enn dan lot, nou ena apepre 200 000 dimoun ki travay, ki lor terin, e ki zot, zot tom sou laresponsabilite de 70, 75 000 dimoun, kouma ou, ki regroupe dan RAM. Aster. Eski sa 200 000 la regroupe dan RAM oubien zis sa 75 000 la ki regroupe dan RAM? Ou kone, get mo pou dir enn zafer. Ena enn bon parti dimoun ki regroupe dan RAM. RAM, zordi zour, li pa zis pou sa group zouvriye la. Nou pou dir dimoun ki travay pou li. Par exanp, RAM, pou sa ki nou pe fer le 19 novam, mo gagn lokazion koz ek asosiasion bann vann zanfan lekol. Wi. Mo'nn koz avek asosiasion bann ki okip plezansie osi ki pou la. Wi, par exanp, bann dimoun ki pran bann dimoun depi lor laplaz, amenn zot lor Lil Osef, enn exanp. Vwala. Nou gagn lokazion koz ar zot. RAM, zordi, li'nn koz avek oto-ekol, asosiasion oto-ekol. RAM, zordi, li pe koz avek lezot bann asosiasion ki pe travay. Me si enn dimoun, li deza pe travay dan sekter piblik ou sekter prive, eski li gagn drwa vinn enn manm de RAM? Si li pe fer metie, si li pe travay pou li. Zisteman. Definitivman, kouma mo dir enn zafer, ena enn doz de valorizasion osi di metie ki nou pe koze. Ena, nou bi se ant de soz. Se antreprener avek zouvriye. Zouvriye la, enn antreprener, li kapav antreprener, wi, li kapav pe fer seki li le, me an fason, li travay pou li. Deziem, se kote zouvriye osi. Wi. Korek, parski nou bien ki mazorite bann ki kouver ar nou antreprener, se bann zouvriye. Ou pou dir mwa, enn sofer vann, be, li enn zouvriye, li enn sofer. Li pa ninport ki dimoun pou kapav pran enn vann al kit zanfan lekol. Wi. Ou konpran? Wi, bizin sertenn expertiz. Enn sertenn expertiz. Pa ninport ki dimoun, demin li deside asiz dan enn loto, li pou montre enn dimoun kondwir. Ou konpran? Bon, li demann sa ki pa ninport ki dimoun. Ah, e sirtou, azordi, nou fek tande, o nivo de bann gardri, konbien gardri informel ki pa anrezistre ki ena dan Moris, sokan lesif, e ziska nou gagn mor de bann zanfan. Ale, mo demann larezi, pas nou enn paz de pib, epi nou repran nou konversasion avek nou invite azordi, setadir Stéphane Morimoutou. Le centre de réhabilitation et de traitement, RTC de Petit Raffray, entièrement équipé, propose une gamme de services de qualité au public. Ouvert du lundi au samedi, on peut y venir pour des consultations médicales, des sessions de physiothérapie, d'ergothérapie, d'orthophonie, de télémédecine, ainsi qu'un soutien psychologique. Conformément à la mission de la GRF, le but du RTC est de promouvoir l'indépendance, de permettre aux personnes vulnérables de mener à bien les activités du quotidien, d'aller au travail et d'avoir des loisirs. L'objectif est de fournir des soins thérapeutiques, des traitements médicaux, des conseils, ainsi qu'une écoute aux patients quels qu'ils soient. Il s'agit aussi d'informer et de donner des recommandations sur les différentes aides médicales et matérielles proposées. Depuis août 2022, la GRF est la première ONG mauricienne à avoir fait certifier son centre de réhabilitation et de traitement selon la norme ISO relative au système de gestion de la qualité. Cette certification internationale apporte un véritable gage de qualité quant aux prestations proposées. L'équipe médicale et paramédicale possède une expertise dans le traitement et la réadaptation des conditions suivantes : handicap physique, troubles psychologiques, affections neurologiques, affections orthopédiques, déclin de la mobilité et de l'équilibre, maladies pédiatriques, troubles musculo-squelettiques. Avec la collaboration de l'ONG française Step by Step, la JRF a mis en place une clinique du pied-bot, Clubfoot Clinic, et un centre orthopédique pédiatrique. Environ 60 enfants, 40 Mauriciens et 20 Rodriguais ont ainsi été traités. Le pied-bot est une déformation présente à la naissance qui provoque une torsion d'un ou des deux pieds. Elle peut être traitée avec la méthode Ponseti, qui a un taux de réussite de 90 % et qui n'affecte pas le développement physique de l'enfant. La clinique de soins des pieds, Foot Clinic, est une nouvelle initiative du RTC visant à prévenir l'amputation. Les services proposés sont les suivants : examen du pied diabétique, Doppler vasculaire, soins des plaies du pied. Le RTC a aussi aménagé une salle multisensorielle, espace spécialement conçu avec des éléments fournissant des stimulations sensorielles. Cela crée un espace agréable, sûr et accessible, tant au niveau physique que cognitif, favorisant l'attention et encourageant l'exploration, le plaisir et les sensations de bien-être. Elle peut être utilisée à des fins éducatives, thérapeutiques, de loisirs, ainsi que de détente, en particulier pour les autistes. Les consultations et soins proposés par le centre de réhabilitation et de traitement sont de qualité, à moindre coût, et dispensés par une équipe pluridisciplinaire professionnelle dans un centre entièrement équipé, accessible et certifié ISO. Pour nous contacter, appelez au 264 31 03 ou 04. Voilà, de retour lor nou plato avek nou invite azordi, Stéphane Morimoutou. Le thème de l'émission, valorisation des artisans mauriciens. E zis avan lapoz pib, zisteman, nou ti pe koz enn tipe bann diferan fason ki nou kapav regroup bann artizan e nou ti pe... E Stéphane, dir nou enn ti kou. Tre souvan dan lindistri sikriyer, ena enn term ki servi, nou koz bann artizan. Kan nou pe koze la, eski nou pe koz mem tip dartizan la, kan nou pe koz artizan? Kan nou ti rekoumans koze, nou pe vini depi 1832, 1835 e apre, nou trouve sa bann dimoun ki vini la, bann kouli, zot vini antan ki artizan. E artizan, zot al travay, me dan bann propriete sikriyer, a sa lepok la, ki zot vini. Alor, kan nou pe koz artizan, nou pe koz manual worker, dimoun ki travay ar so lame. Se sa ki nou pe fer. Ki ou fer? Enn planter, li enn artizan. Li enn artis, le mo artizan sorti de artis. Artis. Hein? Li enn planter, korek. Mwa, mo redir ou enn zafer. Mo donn ou trwa boutier roz, mo dir ou al plant li. Me ou pran planter, li plant trwa boutier roz pou ou, li pou donn ou sa explikasion ki li donn ou pou al plant sa roz la, me ou res bete. Mo pou dir ou, plant gazon, baz. Mo'nn get dimoun plant gazon, me kan ou get enn dimoun profesionel vinn plant gazon, vinn koup ou gazon, gete, non, sa pa lepok koupe, pa lepok pou trim enn plant, pa lepok. Li enn artis dan so domenn. Wi, se sa. Nou pe servi le mo artis, savedir dimoun la, li konn so metie, li konn le b.a.-ba de so metie. Sa ti alamod enn moman Moris. Nou dir laflet metal ek met baro. Baro la, dimoun la asize, dir, "Mo anvi sa desin la, mo anvi sa desin la." Wi. Ou pran sa desin ki ou'nn fer la, ou al donn enn souder fer li. Li fer li, li vini, li donn ou baro kouma ou anvi. Ou kontan ou, ou gagn ou baro, li zoli. Li tourne, feray twiste. Me li enn artizan, me li avek enn lespri artistik dan so latet, li fer zafer la, li vini, li. Li dir ou, kan li vinn kot ou, li dir ou konbien bar T bizin, hein, konbien bar Z bizin, parski li kone kouma pou fer sa baro la. Hein? Ou kone, donk. Mo ankor rapel, kouma dir, ou pe dir enn dimoun, li anvi met tel fler lor so baro, korek, hein, alor li get enn souder, korek, e li get Ralph dan Plaisance, Ralph vini bat li enn zoli baro. Exact. Oh. E zis pou dir ou, get sa, ou pe koz Ralph, mo donn ou enn ti anekdot. Mo petet dan le 10 an, 11 an par la, mo bisiklet kase, bizin repare. Sa lepok la, sa bisiklet la, li ti nek enn ti amortiser devan, pa pe kone kouma fer. Get Ralph, Ralph rekase, ranze, organize, li soude, li mete. Ou konpran? Me kouma dir enn zafer, se te bann dimoun ki nou fer zot konfians dinn sertenn fason, parski zot la, get sa, ou pe koz ankor, sa, mo dir, ok, ou ena, alepok, hein, ou pe roul enn loto, ou tape, ou pe bizin al fer enn latol, ou al get ou tolie. Boug la kase, ranze, sa pies la pena, nou modifie, nou pou aziste enn lot fwa. Mwa, mo rapel, alepok, mo ti ena enn loto, lantern pa gagne. Mo ti ena papa so frer ki ti tolie, wi, kase, ranze, koupe, met de lot lantern, ou la kan pe gete, kan ti lantern, me ki ou pe al fer la, papa? Letan li mete, fini. Me zot inn fer li dan enn fason artistik, kot zafer la vinn zoli. Ale. Mem enn tayer, mo panse dan landrwa, ti ena boukou tayer, ti ena gro tayer dan Plaisance, hein, kan al get gro tayer, be, so nom se gro tayer, hein. Wi, mo konn li. Mo konn li. Ou konn li? Wi. Bon, ti kot bar laba, kot bar Nasional, be, ekoute, li, kan li dir ou, ou donn li ou latwal, be, kouma dir, se, ou kone, mo tann dir zordi bizin al kot kat fwa kot tayer pou al teste ves, kostim. Enn sel kout vini, pak ladan mem sa. Son ladan mem. Ladan. E ena fwa li get ou mem, li kapav fini konn ou mizir, pa mem bizin pran mizir. Ou kone, zordi, seki tris konpran, bon, tou sa bann, ena boukou dan bann zafer ki nou koze inn disparet. Par exanp, Rose-Hill, ti ena, akote Rose-Hill Transport, ti ena Farouk repar bisiklet. Wi, wi, wi. Kisannla ki pa ti konn Farouk repar bisiklet? Me al rod enn dimoun pou repar bisiklet zordi, ou trouve li difisil. Alor, kan nou dir nou pe regroup metie artizan, li pran le tou domenn. Sa dimoun ki plante, sa dimoun ki pe fer so travay mekanik. Mo'nn rod, ou kone, mo ti pare pou poz mwa sa kestion la. Ou konpran? Kouma dir, mo ti kone ou pou dir mwa artizan. Korek? Mo'nn al rod enn definision di mo artizan. Allez-y. Korek? Get ki li dir ou. Korek? Li dir ou koumsa, celui qui exerce un métier mécanique ou manuel, qui suit des règles qui a été établies. Originellement, un artisan est celui qui met son art au service des autres. Se sa. Donk, so lame, se so outi ek so servo, e li fer tou bann zafer ki dan so latet, li servi so lame pou transform sa o servis dezot. Wi, get sa. Nou ena enn garson ki pe asiz akote ek enn mamzel la. Korek? Me zot bann artis, sa. Bann artis. Parski seki zot pe fer pou nou, ou la, tou pe transmet, pe tou. Ou konpran? Se enn artis a zot nivo. Me kan nou pran li, nou pe regroup plis ou mwin se bann manuel, bann travay manuel, bann travay ki pe fer enn metie, feray, dibwa, e ki travay so lame, me nou pe montre enn model osi la. Nou pe montre enn model ki zordi nou pe aprann regroup nou. Alor, demin ou dan enn lot sekter, enn lot domenn de lateknolozi osi, wi, si ou kapav regroup ou. Be, zisteman, ena boukou, kouma ou dir taler la, bann metie ki pe perdi, ki pe disparet. Ki RAM pe fer pou ki sa bann metie ki ti pe disparet la, oubien ki pe paret pou al disparet, zot kontign res la, res vivan? Ou kone, get mo pou dir enn zafer, nou, nou mwayin li limite pou fer li. Korek? Nou mwayin ki nou ena, se al sansibilize. Ase ki pou sansibilize? Nou pe sansibiliz alafwa gouvernman pe fer li konpran. Wi. Nou pe al sansibiliz tou bann dimoun ki interes pou rant dan le domenn politik, pou fer zot konpran. Tou bann ki anvi demin vinn gouvernman, konpran ki bizin fer. Zordi inn ariv enn lamod. Nou ne lor later mama Moris, nou grandi lor later mama Moris, nou profit tou so ledikasion ki li bizin donn nou, e ariv enn sertin az, nou dir, "Ah, mo lavenir pa isi, mwa. Mo lavenir, mo bizin al Lerop. Mo lavenir, mo bizin al deor. Mo aprann enn metie, mo devlop metie la, me mo al exers metie la deor, mo revini." Wi. Si bien ki zordi, ou trouv boukou dimoun ki ena kapasite pou fer kiksoz, li pe ale. E nou retom nou dan enn mank, nou. Bon, pou donn nou enn sinp lexanp, hein. Korek? Ale, ou al rod enn menwizie. Mo garanti ou, ou al rod enn menwizie pou repar enn meb kot ou, mo pou donn ou enn garanti, ou pou bizin al atann la. Al met lake, al atann ou tour vini. Lontan ou ti ale. Garniser. Wi. Garniser, get mo pou dir enn zafer, ou pe koz ankor Plaisance, mo donn ou lexanp. Lontan ti ena enn boug ti apel Titenn. Plaisance, mo pa kone si ou konn li. Korek? Ou al get li, ou vini, ba li pou fer ou travay, mem kouma li ti pe bat so zafer, me tou, me fer ou travay. Me zordi ou al rode, bann la koz pa 1 mwa, 2 mwa, si ou pa kontan, ou gete kouma ou fer, me li pa kapav, li bloke. Me metie la pe fini. Me sa dimoun la, ou mazine konbien kamarad mwa ki mo kone, ki'nn kit Moris, inn al deor, inn ale. Alor, inn ena rezon la ki'nn fer ki'nn ale. Ou pe dir mwa, Stéphane Morimoutou, ki si sa bann Morisien ki ou pe dir, ou pe regroup zot la, zot al a lexteryer, nou pran par exanp, nou pran de pei o azar, hein, nou pran Lostrali e nou pran Kanada. Si sa bann dimoun la, zot al a lexteryer, laba, pou valoriz zot, zot pou gagn zot rekonesans. Ou kone, pou valoriz zot dan lafason ke, nanpes ki ou pou, ou kone, sa fer mwa repans enn sante, kouma apele, Nitish Juganah. Wi. Korek? Li dir ou koumsa, sante la, li explik ou ki pa krwar ki ou pe pous rezon larzan lot kote ou pe ale, ki ou pou al viv pli bien. Pa krwar ki laba meyer, me mazine ki laba ou pou touzour enn etranze. Viv, get valer ou zanfan ki li pou grandi, kan li grandi ou pou perdi li. Ou kone sa sante la? Anfin, Nitish enn kamarad ki vinn lor plato la bien souvan. Alor, ale. E ou kone, get mo pou dir enn zafer, dimoun morisien, kan li pe ale, li pou al get sa mank ki li pa'nn gagne isi la. Isi, kan li pe travay antan ki zouvriye, li pa pe gagn sa kantite larzan pou ki li kapav vini, tou e negosiab pou li. De tout fason, mo donn ou enn lexanp. Ou malad demin, ou al kot enn dokter. Dokter fini dir ou pey 2000 roupi, ki ou pou dir dokter la? Be, pa kapav negosie sa. Korek. Me kan zouvriye pe vinn kot ou, pe vinn travay, li mwins tigit dimoun ki pa pou negosie, me lamazorite dimoun pou dir, "Fer enn pri, kas enn pri, gete." Ou konpran? E seki domaz osi, konpran, se ki ena bann dimoun ki travay dan bann sekter gouvernman, mo min li la, dan gouvernman, zot travay de sipa 5 er edmi, 6 er edmi dimatin, zot fini travay 9 er, 10 er, zot rant zot lakaz, bate, manze, sorti, zot sorti, zot ale, zot pe al fer, zot pe al pratik metie. Korek? Sa bann dimoun la, kan zot pe ale, zot pe al fer enn zafer anplis sa. Zot, pou zot, zot fini gagn zot lazourne, zot pe al tras anplis. Ou pe dir mwa ki ena dimoun ki gat travay, mo servi sa term la direkteman. Ou fer mwa dres mwa kan ou dir sa. Hein? Ou kone, mo pa pou dir li gat travay, travay ou pa pou kapav gat li, ou pou fer travay la, bien sir. Non, gat travay, mo pe dir ou la. Kan mo dir gat travay, mo pe dir gat travay. Ou enn zouvriye ki depann, ou viv, ou gagn larzan lor la, ou travay zis sa, korek? Mo travay mo lazourne, mo fer plonbie. Mo vinn kot ou, mo dir mo pou fer travay. Aster, mwa, mo pe vinn travay part-time kot ou. Mwa, mo'nn vini, mo'nn dir ou, mo ena tou fre isi. Nou pou anbras enn lot kote osi, lor larive. Non, seki ou pe dir mwa, ti bizin ena bann regleman. Exak, regleman. Me nou pou vinn lor lot zafer osi, lor travayer etranze, Moris, mo pou explik ou enn zafer sa. Korek? Mo travay pou mwa. Ale, si mo pena lakaz, mo lwe lakaz. Me si mo ena lakaz, mo ena bann fre ki mo bizin mintenir li. Mo ena delo, lalimier, telefonn, fre mo zanfan. Korek? Mo ena tousala pou mo viv. Alor, kan mo travay pou mwa, tousel pou mwa, mo bizin tir tousala dan mo lazourne travay, mwa. Wi. Kan mo travay gramatin, 5 er edmi ziska 9 er edmi, 10 er, korek, mo'nn fini tir enn parti. Alor, si lot parti ki pe vini la, se progre ki mo pe al fer. Mo anpenn si dimoun inn dir mwa, mo'nn met enn pri, dizon, nou dir, nou met enn pri, enn travay, nou dir 1000 roupi, dimoun inn dir mwa, 700 roupi, ale, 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 li korek, mo kapav fer li. Me mwa, par kont, si mo'nn vini, mo dir, mem travay valer 1000 roupi, pou dir mwa 700 roupi. Mo mazinn le mank a gagne ki mo ena ladan, mo pou dir, bourzwa, arete, fer enn zefor, li difisil. Me tandi ki sa dimoun ki'nn fini kouver la, eski zefor li ena pou fer? Wi, mem li, li ti kapav dir, be donn mwa 500 roupi. Me Stéphane Morimoutou, mo poz ou, mo servi labal, o bon ki ou'nn demann kelke soz. Dir mwa enn ti kou. Comment se fait-il ki pou mem tip de travay, ou ena misie X ki dir 1000 roupi, misie Y dir 3000 roupi? Kouma ou explik sa? Ou kone, get mo pou explik ou. Zordi zour, samem ki nou dir koumsa, ki... Ki fer pena enn iniformite. Anfin, parey kouma nou pe dir medsin. Nou kone enn dokter, plizoumwin, plizoumwin, ena enn fourset ki nou kone, 1500 roupi, enn vizit. Ok. Me par kont, nou pe koz enn metie, mo get enn dimoun pou fer enn miray. Enn dimoun, enn ladan, enn mason dir mwa, ou kone, sa pou kout ou 10 000 roupi, enn lot dir mwa, li pou kout mwa 20 000 roupi. Kouma ou explik sa diferans ki ena la? Ou kone, nou dan enn sistem, dan enn fonksion, nou koz sa. Kan ou pe dir, ah, mo trouv sa siper interesan ki ou poz mwa kestion parski nou koze. Korek? Ena lot domenn osi kot ena abi. Nou pa kapav dir, ena enn abi. Ou rekonet sa? Korek? Mo pou dir ou li, ou dir mwa enn, mo pou dir ou enn zafer. Petet ki ou pa realize. Ena dimoun kouma li gagn divan ou laport, li get ou lakaz, li get ou, li get ou loto. So pri vinn an fonksion. Fonksion. Wi. Korek? Ena kan li vinn kot ou, li get ou. Me ou kone, le tou ladan, li res a la mantalite sa dimoun ki pe vini la. E sa mantalite la, ou pa pou kapav sanze. Ou kone sa, non, li pa sanze. Si RAM fer enn travay de baz, de formasion de so bann manm, ena seki nou apel code of ethics. Wi, ok? Sa. Si ou ena kod detik pou bann manm, mo panse ke si tou sa bann zafer la drese, met azour, ben, ekoute. Rama, ki pou dir ou enn zafer. Dimoun ki anvi swiv, dimoun ki anvi swiv mwa, dimoun ki anvi swiv nou, li pou swiv. Dimoun ki anvi al ek sa kod etik la, li pou ale. Me sa dimoun ki li pa konpran li, pou li, li dir koumsa, li pou bizin met lame dan pos, ou pa pou kapav fer nanye. Se so mantalite alinteryer ki koumsa. Wi. E sa, mo antierman dakor. Mo antierman dakor, mo kone ki ena sa dimoun la ki fer li. Kan li koste kot ou, koumdi koze, li kapav dir ou, mo gete enn kou kont labank, mo gete komie ou ena. Pou li fer sa, ou li kapav ena sa dimoun la. Nou pa kapav dir, e se so mantalite. E si li pa le sanz so mantalite osi, mo pa pou kapav fer nanye. Ou konpran? Me ou kone, aster ou gagn enn lot kategori isi. Ena dimoun ki vinn kouma, ena sa, ena sa, ou fer, wi, wi, ou kapav fer li. Me kan li fini fer li, si ou kapav pran marto, kraz partou, mem ou kapav pous li mem kote. Zisteman, zisteman. Tre souvan, nou gagn zafer avek bann amater, hein, bann dimoun ki vini, kouma dir, kouma li vinn kot ou, li pe rod enn lavans. Bien souvan, hein, parski li bon nou koz sa lor sa plato la, parski bann dimoun ki kone nou fer sa emision la, inn demann mwa, poz sa kestion la. Ben, ou kone tre souvan, nou ena seki nou apel, nou gagn bann dimoun tre souvan ki li, seki li fer, kouma inn ariv samdi, li vinn la pou vinn travay, pou pran lapey. Wi. Midi, li aret travay li, hein. Lindi, ou pa trouv li. Wi. Donk, nou pe koz artizan, nou pe koz travayer. Me kouma eski RAM kapav aport enn solision pou ki, bon, parey kouma taler, ou dir mwa, ena dimoun li koumsa, kouma, ki RAM kapav fer, ou lorganizasion, pou ki met enn lord dan sistem la? Get sa. Kan nou koz o depar, nou dir ou koumsa ki SMI bizin kase, ki SMI bizin resanz li, bizin reform li. Zordi, nou koz ki sa, dan sa sekter la, ena enn fason pou kaptiv bann zouvriye pou amenn ver zot. Wi. Kan dimoun pou dakor pou koz sela, ou pou konpran lide kot nou pe vini la, se enn dimoun ki vinn serye. Korek. Kouma nou pou atir sa dimoun la ver sa sitiasion la, ou montre dimoun la lavantaz ki ou pou gagne. Wi. Par exanp, apre ou fer enn karyer, bon, mo pe pas par enn lot semin pou explik ou tou, pou konpran tou bien. Bon, apre, nou pre pou nou repons. Apre enn karyer, kan ou travay dan enn konpagni, ou gagn ou laz retret, ou atann enn lump sum. Enn dimoun ki travay pou li, apre enn karyer, li pa atann nanye, li atann ki li bizin trase, gete kouma pou fer pou konplet so larzan pansion ki li gagne. Li gagn lump sum. Mem si ou bizin fer li kontribie, get sa, gouvernman, li ena SICOM, li ena NIC, li ena MauBank, li ena tout enn fason kot li kapav fer dimoun la kontribie, montre li, responsabiliz li, sansibiliz li pou ki li kapav panse. E sa osi, se enn kontrol isi ki gouvernman gagne. Wi, pa nek panse ki ou fer dimoun la vinn pey enn larzan toulemwa, ki li gagn kontrol lor li, ki li pe fer. Non, ou gagn kontrol lor sa dimoun la. Ou invit li pou fer enn zafer. Me eski ou dakor, ou partizan de set afer ki sak travayer ki ena a Moris, dan sekter, nou apel li informel, li bizin et anrezistre, li bizin et rekoni par Leta? Definitivman. Definitivman, get mo pou dir enn zafer. Si zordi ena seki nou apel enn BRN, Business Registration Number. Exak. Li ouver ou loportinite a plin soz. Di moman ou ena enn BRN, ou konpran zordi, mo ena enn valer travay. Ou pe travay, ou ena li, ou rekonet. Nou pa kapav vinn ankouraz dimoun pou travay o nwar. Sa, se pa nou domenn. Nou domenn, se ankouraz dimoun pou ouver. Ouver pou kone, ouver pou gagn tou lexpertiz ki ena. Me get kouma mo dir enn zafer. A ki pou al ankouraz sa bann dimoun la pou ouver? Le devwar, se pa mwa pou al ankouraz dimoun pou ouver. Le devwar, se te o gouvernman. Mo pa pe dir, lotorite. Mo pa pe dir osi sa gouvernman, les mo presize. Mo pa pe dir sa, mo pou dir tou seki vini ziska ler. Wi. Korek, konpran sekter la e kas li, fer li vini. Ben, zisteman, Stéphane, le débat devient de plus en plus intéressant. Ena enn zafer ki nou bizin pran an konsiderasion, se ke tre souvan, le travayer, li pa anvi ke le MRA, Mauritius Revenue Authority, a lepok, le Income Tax Department, kone komie li pe gagne. Alor, ki li fer? Li pa anvi fer li anrezistre. Mem sa dimoun, mo krwar, sa, li pa enn sekre pou personn, sertin dimoun ki fer sertin biznes, kan al get zot lakaz, be nou soke. Nou soke, parski sa lot dimoun la, li travay dan sekter formel, li anrezistre, li pey so tax an bonne et due forme, lot la la, li travay, kouma ou pe dir, o nwar, zame al kone, fode al get so bann imobilie, get so property pou kone konbien kas li pe gagne. Li mem parey kouma profeser ki pe donn leson, e li ena 40 zelev dan so garaz. Ou trouve? Donk, mwa, li bien interesan ki ou pe dir ke ou partizan, ke sakenn bizin ena enn BRN. Zour ki li ena so BRN, so Business Registration Number, nou pou kone konbien kas li gagne, li pou ena enn resi ki li kapav donn so klian, nou kapav gete konbien kas li gagne, kouma sipa li pe pey so tax parey kouma tou dimoun sitwayin bizin peye, ebe sa pou ed li, nespa? Adam, mo poz ou zis enn kestion, hein, enn kestion de refleksion. A sa bann dimoun ki ou dir mwa, inn pey tax ou pa pey tax ou al get so lakaz, premie zafer, mo kapav dir enn zafer. Enn dimoun ki dan le domenn, dan zouvrie, korek, li pe travay kot enn dimoun, bien souvan li pou sey copy-paste, vinn fer kot li isi, inpe parey. Korek, e li pou sey tras-trase, li pou sey ekonomize, a ti bout, ti bout, dan dimans, li pou fer li vini, li vinn zoli. Sa se enn. Wi. Korek? Sa pa ve dir ki sa dimoun la, li'nn ramas enormeman dan enn kote, ki li'nn vini, li'nn vinn fer so propriyete vinn zoli. Korek? So propriyete vinn zoli, defwa par so lamour ki li anvi fer. Sa se enn repons koumsa, hein? Wi. Korek? Me deziem zafer osi, nou bizin konpran. Ena boukou dimoun ki'nn ankadre zot dan enn sertenn domenn, petet avek enn permi ek enn tou, me ki zot travay o nwar. Savedir o nwar dan ki fason? Mo'nn vinn kot ou, korek? Ou'nn pey mwa sa, kas, likid, ou'nn dir mwa ale. Si ou pe pey mwa sek, mo bizin deklare. Si ou pe pey mwa lor mo kont, mo pou bizin deklare, oubien ou pey mwa kas, ou'nn fer li. Ena plizier fason ki ena ale. Me get, mo pou redir ou enn zafer. Si boukou dimoun zordi, zouvrie, inn per MRA. Kan ou koz MRA, li dir ou non. Me mazinn bien, a lepok lontan, korek, ena boukou dimoun pa ti le ena enn kont labank ouver kas labank, dir ou labank voler, ou kone sa? Ou kone sa lepok la kouma ti ete? Me eski sa bann dimoun la ti bien, nou pe koz bann Nanny Daddy la, hein? Wi. Eski sa bann dimoun la, zot rezonnman ti pou dakor, ti bon, a sa lepok la, labank voler, se ki zot mank linformasion pou konpran kouma labank la fonksione. Wi, ti pou kas marmit la. Korek. Zordi, mo dir, gard ou kas marmit la pou garde ou. Anfin, mo ena enn pasion marmit la. Ale. Me kouma mo dir enn zafer, me si nou dir ou koumsa, gard li, ou pou dir non, nou al ouver enn kont labank, nou fer nou saving, nou ramase, a plizier kiksoz ou pou gagnan. Me se enn mank dedikasion pou sa bann dimoun la, get sa. Zordi, MRA, se pa ve dir ou al MRA, koup mwa ankor, mo dir, si mo pe mal dir, ki definitivman, kan ou pe fer enn return, ki ou pa pey MRA. Wi, zisteman, ou konpran? Se pa ki ou pe toulezour pe pey MRA. Enn lot rezonnman banal ki mo tann boukou dimoun dir ki non fonde e mo pou dir se bann dimoun ki pa anvi konpran, ki koz nonsense. Zot dir ou zordi, korek, ale, mo pa ti anvi rant ladan, me li vinn, kot konversasion la vini. Li dir gouvernman diran Covid, ti donn li kas. Zordi, li pran so kas 150 roupi. Korek. Be frer, reflesi. Korek? Sa dimoun ki travay dan enn konpagni, li, si li pey sa parey kouma ou. Ou pe travay, li pe dir ou pey li. Se enn kontribision pou plan pansion. Vwala, pey li. Vwala. Se sa mo ti pe vinn lor la. Korek? Savedir kan le sekter, e an pasan nou salie Sylviane ki pe regard nou, ki enn fidel parmi les fidèles. Alor, Sylviane, nou invite ek mwa mem salie ou. Alor, nou pe kontigne, donk, savedir kan le RAM, li pe fer sa aksion ki ou pe fer, le road show ki ou pe anonse pou le 19, nespa, le 19 novam, korek? Alor, li inportan ki tou sa bann aspe la rant an ze, partaz lide, parski sak dimoun bizin konpran ke kan li pe regroup li sou sa sapito de RAM la, demin, li pe pran pansion, li pe gagn enn monthly pension, apart so pansion de vieyes ki li pou gagne, plis li pe gagn enn lump sum. Alor, la, si ou get nou, nou vinn, kouma dir, zis enn intermedier. Nou pe fer intermedier ant klas zouvrie, nou pe fer intermedier ant lezotorite. Alor, la, seki bon konpran, pou ki zafer la balanse, fode ki zot tou konpran. Lotorite konpran, ena kiksoz, sanzman pou amene, wi, zouvrie konpran ki bizin fer lotorite konfians a seki pe fer. Ou ene, kouma mo redir enn zafer, lenwar, bon, mo va met enn t-shirt nwar. Wi, wi, lenwar, li zoli, petet kan fas. Wi. Me lenwar, kan nou pe koz lenwar, savedir marse di nwar, travay o nwar, korek? Li pou amenn nou zis enn ta problem deryer. Wi. Me kan ou tir nwar la, ou fer li vinn legal. Legal, ou fer li vinn kler, ou fer li vinn prop, li pou amenn nou pli boukou douvertir. E anmemtan, mo panse, kouma nou ti pe dir pli boner, ki set afer de ou al ver labank, ou pa pe kapav gagn loan, kan tou sa bann zafer la inn vinn prop sir papie, be mo panse la osi, lezotorite pou pran. Stéphane Morimoutou, mo pou dir ou enn zafer ki petet ou pa pe realize, res zis 10 minit lor plato pou lemision termine. Alor, wi, alor, mo dir ou, ou pe gagn sok, mo kone ou pe gagn sok. Alor, zis mo dir ou enn zafer, mo pe trouv ou body language, mo kone ou pe gagn sok. Nou pa'nn koz travayer etranze. Get sa, mo zis reponn ou enn kestion ki nou koze, nou, kot nou aterir la. Kan nou koz, sa dimoun ki vinn kouyonn ou kot ou. Wi. Sorry lexpresion, me li koumsa, li vinn kouyonn ou, li konpran, li kas li pou ale, li pa pou deliver ou goods. Me demin, kan nou ena sa antite la, kan sa antite la dir ou koumsa, ou anrezistre ou la pou travay, li ofer ou tou fasilite. Dime ou ena enn travay pe vinn fer, sa dimoun la vinn kot mwa. Wi, par telefonn, te fer enn tel kote, pak, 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 wi, anrezistre kot nou, li pe travay. Zisteman, e kouma li anbet ou, ou pe dir mwa ke RAM, li vinn enn label de rekonesans de, setadir lapersonn, li enn manm, li anrezistre sou RAM, li deza enn label de konfians. Vwala le mo ki mo pe serse. Mem li pa anrezistre sou RAM, mem li anrezistre ar lantite ki mo dir ou kas li depi SMI, fer li vinn enn zafer apar. Korek? Ou kone. Aster, si ou anvi pran ninport ki pou travay kot ou, sa se ou gagn problem la, ou gete. Mo revinn lor sa label de konfians la. Si sa dimoun la, li dir, vwala, mwa enn manm de RAM, ok, mo pey enn kantite sinbolik kot RAM laba, korek, mwa enn manm de sa lorganizasion la, vwala, RAM inn donn mwa mo sertifika adisionel, RAM vinn enn antite ki donn enn zanr de sertifika de rekonesans, be, dimoun la, kan li dir, eski ou anrezistre kot RAM? Wi, vwala, misie Stéphane Morimoutou ti sign so, be, sa, dimoun la pe ena enn konfians la. Donk, lide ki met dimoun la an konfians, sa se si dimoun la, li anvi, li, ba, parski li anvi kase, ranze, parski get mo dir enn zafer, enn dimoun ki li travay deza dan enn plas, li pa pou antite pou li kapav gagn sa permi travay pou li la. Ou konpran? Alor, si li vini. Alor, lerla, si ou anvi pran kikenn ki pou vinn anbet ou, ou rod enn pri, kouma dir, pa al kase, ranze, ki, apre, demin, apre, lerla, ou pa kapav vinn kritik tou zouvrie. Bien bon. Ale, Stéphane Morimoutou, travayer etranze. De nos jours, partou kot mo ale, mo trouv, mo pa pou dir tel ou tel pei, mo pa bizin rant dan bann pei la, nou kone ki bann pei, ki bann travayer etranze pe travay a Moris, partou kot nou ale, ki ou lektir lor la, sirtou dan kote nou pe dir valoriz lezartizan, de lot kote nou trouv enn kantite etranze dan Moris, partou, dan tou sekter. Bon, get sa. Nou reget li lor de balans. Nou get tou nou emision la lor de balans, korek? Nou mazinn nou depi 1935, dir koumsa nou pa amenn travayer etranze. Me ki Moris li pou ete zordi? Nou konpran ki nou enn pei an expansion, nou konpran ki nou enn pei an vwa de devlopman, nou konpran ki nou ena enn mank douvrie. Savedir nou konpran, pou konpran sa, pou kapav kontigne, bizin ena. Aster ou bizin konpran zafer. Zordi, ena enn lese ale. Par exanp, mo pa pou sit ou ki kote, me mo zis dir ou, ena boulanzri kot nou dan Rozil, kan ou ale, ou pa trouv Morisien mem ki pe travay. Me lontan, mo, ale, mo dir ou, koup konversasion, li pa dan mo labitid, mo koup konversasion, me bann la dir Morisien pares. Get sa, Morisien la, si ou reflesi tou seki nou koze, korek? Si ou pe pey Morisien la seki li bizin, li pou travay. Me kouma ou pa pe pey Morisien la pou pa seki li bizin, me kouma li pou travay? Mo dir, explik ou taler la, li ena bann kou fix li. Tandi ki sa boug ki vinn travay sorti deor vini la, li pena sa kantite kou ki ou la, li. Korek, li ena lot. Korek? E les mo dir ou, sa bann dimoun ki vini la isi, zot isi, zot al travay o nwar, zot al travay dan zot bann zour konze, dan zour zot al trase andeor zot isi, hein? Wi. Korek. Alor, sa Morisien la, kan li pa pe kapav, kan ou pe dir li vinn travay pou 200, 300 roupi, eski li kapav viv for zour? Me pourtan, sa dimoun ki sorti deor la, li pou travay apepre lor sa montan la, e li avoy kas tou so fami deor ki double. Konpran? Alor, be kan, li pli sinp pou dir Morisien la pa ale travay, parski li pa aksepte pri ki ou le peye. Li pli sinp pou dir koumsa, zordi, mo biznes pli prospere si mo pran dimoun letranze, mo amenn Moris, parski ou pou ena mwins de depans, ou lwe enn lakaz, ou donn zot, e mo redwir enn zafer. Me atann, Stéphane, atann, mo dir ou enn zafer, mwa. Me ou papa, mo papa, ti fer boukou de sakrifis, zot ti aksepte, malgre bann difikilte ki ti ena. Ou pa krwar ke lezenn dozordwi pena sa volonte pou se sakrifie la? Seki ou, kouma ou papa ti, kouma mo papa ti fer? Sorry, hein, mo dir ou li direk. Eski ou papa ti ena portab ti pe servi? Eski ou konpran, ti ena internet, ti ena tou, lateknolozi inn sanze, fason de viv inn sanze, mod de vi inn sanze. Be tou inn sanze, tou inn adapte. Wi, me lontan, ti ena, lontan, get mo pou dir enn zafer. Atann, atann, wi, get mo pou dir, lis kot li vini. Lontan, ou ti anvi manz poul, ou rant dan aryer-kour, ou tir enn poul, ou touye, ou ale. Me zordi, pena poul ki nouri. Donk, lavi la inn sanze, li inn evolie, li inn moderni, li inn sanze. Kou de vi lontan e kou de lavi kot inn arive zordi, li pa parey. Le kantite sakrifis ki dimoun lontan inn fer, e kom li vini isi zordi, ou pa atenn li. Mo donn ou enn lexanp. Korek? Mo granper ti ena 10 zanfan. Me mo granper, li ena enn terin dan Roche Brune. Li inn aranze, li inn mete. Zordi nou travay mem. Kou terin la kot inn vini, mem pou fer li, ek tou seki lavantaz ki li ti ena, lontan pou aste li, zordi nou pa gagn li. Kouma mo dir enn zafer, zordi ou travay, ou donn enn dimoun 300 roupi. Ale, dir mwa, wi, 300 roupi, ki kantite sakrifis li pou kapav fer pou li viv ar 300 roupi? Eski li pou form enn fami ar 300 roupi? Eski li pou nouri enn zanfan 300 roupi? Ou konpran? Mem si so madam travay osi ek 300 roupi ankor, eski li pou kapav lwe enn lakaz ar 300 roupi par zour? Ale, bann zanfan ki pa pe reisi zot nivo, zot parkour skoler, hein, nou pe koz parkour skoler, bann zanfan ki pa pe reisi zot parkour skoler, eski RAM an faver ki sa bann zanfan la gagn formasion teknik pou ki li vinn sa ki Stéphane Morimoutou ete azordi? Definitivman. Definitivman, me selman get mo dir enn zafer. Zordi, kan bann lekol ki pe forme la, zot vini, zot bizin pa zis nek form sa zanfan la, pa trouv premie zafer, trouv sa pti la ki li'nn fer lekol, li pe vinn aprann enn metie. Pa vinn montre li ki to pe vinn sov ban. Get mo pou dir ou enn zafer, ena boukou de defo ki bann profeser inn fer. Nou respekte profeser pou ledikasion ki nou ena. Ou kone, ena boukou profeser inn takse zanfan de seki zot ete. Korek? Mo donn enn lexanp. Li pou kriye zanfan la kouma li ete. Ey gro, ey isi pa net zafer, ey isi, gro. Li fini met enn taksasion lor sa zanfan la, li fini takse zanfan la, to fer laba, to pe vinn perdi to letan isi. Ou konpran? Non, montre zanfan la, to pa'nn kapav laba, ou isi enn lot laport ki pe ouver divan twa. Aster, anplas ou montre li zis metie la, montre li metie zordi, montre li louvertir ki ena, montre li tou so bann aveni ki ena ar li. Ou pou bizin konn zer ou metie, ou pou bizin konn zer ou planning, ou pou bizin konn sa atre, kouma dir, administratif la osi, donn li enn premie lide de seki pe atann li. Non, me se sa ki nou dir depi komansman de lemision la, se ke nou pe koz SMI, SMEDA e ot, setadir pa zis fer poz asar, pa zis fer makrame, hein, me egalman donn zot enn formasion pou zot kapav konn zer zot bidze, pou zot kapav diriz enn lekip. Si dime ena sink dimoun avek li, si enn dimoun absan, kouma li pou fer pou zer so metie? Get sa, ou obliz mwa toutlong ou emision, ou san ki ou kone, me ou obliz mwa fer li, me mo donn ou tip sa. Le 19 novam, alafin, kan nou ariv Mahebourg, nou pou fer sirkil enn petision kot nou pou sirkil li alafwa avek lezotorite ou lezaspiran ki pou anvi vinn otorite biento. Korek? Par exanp, ek tou dimoun nou pou avoy li ladan. Me bout an bout ou emision, ou fors mwa reponn a bann kestion ki pou ena dan sa petision la. Non, forse non, volonter, hein. Non, mo pa ti anvi, ena bann pwin ki ou trouv enn tigit, me mo dir non, me nou bizin dir li, pou dir li. Par exanp, ladan, dan enn bann pwin ki pou ena, kan nou dir, nek pa pran zanfan ou avoy li lekol formasion teknik, san ki ou donn li sa formasion pa alafwa teknik, pa montre li zis lir franse, angle, matematik, non, montre li sa zestion biznes, zestion travay. Parski ou bizin imazine, sak zanfan ki pe aprann enn metie zordi, se petet enn ouvertir pou kre travay pou trwa dimoun. Konpran? Alor, ou oblize fer sa formasion la, amene, montre. Tou pou depann lor fason ki lezotorite gete, fason ki forme e kouma nou dir enn zafer, lerla nou pou resi gagn sa la. Petet mo pou nepli la. Korek? Pou gagn sa valer, pou valoriz le kor di metie, sanz sistem travay la, sanz sa fason vwar metie, lerla nou pou gagn li. Stéphane Morimoutou, nou res zis 3 minit pou terminn lemision. Alor, mo pou dir ou, koz enn tipe davantaz lor ki ou pe anvi fer le 19, e anmemtan ou donn ou refleksion lor ou pasaz lor plato azordi. Apre, mo pou klotir lemision. Le 19 novam, korek, li pou swiv zis apre le 2 novam. Ou pe fer enn rali, sa? Li enn road trip nou pe fer. Ok, kouma, avek sa pri lesans la, ou pe, kontign dir dimoun bril lesans la? Bon, nou pou oblize fer li. Korek, fer li, nou pe fer li lesans, mo krwar inn bese osi la, 3 roupi, mo krwar inn bese. Ah, ou apel li bese, bon, inkrwayab. Non, me si, zot dir li bese, lotorite dir li bese, nou apel li, ok, ok. Dizel inn monte, hein, dizel inn monte, korek. Ale. Alor, nou dir li koumsa ki nou pe fer li, nou oblize fer li. Nou pa kapav blok nou par rapor sa, nou oblize fer li, sansibiliz dimoun. Me ou ti kapav fer enn lamars dan enn landrwa pli pre, kouma dir, anmemtan dimoun fer d'une pierre deux coups, dimoun kapav megri enn tigit, depans enn tipe zot lenerzi, e anmemtan pa bril lesans. Gete mo dir enn zafer. Nou pe fer enn defile, pe montre lafors, lakapasite. Mo kapav fer enn lamars, mo kapav gagn 1000, 2000 dimoun koste ar mwa. Korek pou fer lamars la, li pa mo bi mwa pou fer li. Le bi se montre, gete, ou kone ki nou pe anvi montre ankor, nou servi transpor pou nou al travay, nou menn sa. Dan nou program, nou pe demann duty lor nou bann transpor, donn nou duty free lor nou bann transpor. Ena plizier kiksoz ki pe demontre ladan. Korek? Ena kiksoz ki, si ou dir mwa, ena enn rezon ki fer. La, si mo pa ankor 15 minit, ou pou rakont tou la. Korek? Non, mo pa pou rakont tou, zisteman, mo pou kapav li, gard rezon la pou konpran. Wi. Parski nou pena ankor bann intervansion le zour mem pou nou dir. Wi. Ena enn rezon ki fer nou pans enn lamars pou li, nou pans enn sel plas regroupe, me ena enn rezon ki fer spesifikman nou pou fer li la. Eski ou pran enn klip ki pe monte pou sa, pou sa? Ou kouzin ki ti fer logo la pou fer enn klip pou la? Ti fer mo demann ou sa parski mo pe pran langazman lor sa plato la, si ou ena enn klip ki ou'nn fini fer, enn ti klip de pa long dire, ki mo pase dan mo emision gratwitman pou ou. Nou pran enn klip ki pou vini par rapor a sa e ki pou regroup enpe plizier travay. Donk, GRF deza pe donn nou enn platform pou pas ou klip biento. E sinon, ou pas lor sa plato la, Stéphane Morimoutou, apre mo pou klotir lemision. Alezi. Donk, pou mwa, sete, kouma dir, enn zafer, mo siper trouv li interesan, kouma mo dir, mo kote plizier radio, mo kote plizier plato osi ki nou gagn lokazion koze, nou siper happy, kot mo gagn siper lokazion pou explike ki nou ete. Parski ena enn konpreansion enpe ki dimoun pa tro konpran ki nou bi. Nou bi, se enn intermedier ki nou pe fer alafront zouvriye avek lezotorite, me nou bi isi, se fer sa dimoun ki travay la konpran ki zordi li inportan ki ou E fer li vinn plis responsab. Fer ou vinn responsab, me konpran ki ou ena ou zefor a fer pou ki ou gagn kiksoz devan. Nou pa pou kapav dir devan donn nou, san ki ou fer zefor. Li enn two-way traffic sa. Ou bizin respekte lekod ki ena. Me lekod la, se lezotorite ki bizin met li. Nou pre pou travay, nou pre pou avoy propozision ki ena, parski nou, nou lor terin. Nou, nou zouvriye. Nou, nou konn le difikilite. Ou ena nimero telefonn, ou kapav partaz avek bann internot ki pe regard nou la? Biensir, si dimoun anvi kontakte mwa, zot kapav kontakte mwa e lor Facebook, zot tap Regroupman Artizan Morisien, zot pou gagn mwa, ou le 5 481 48 21. 5 481 48 21. Ça, c'est le numéro de Stéphane Morimoutou, qui est le fondateur de RAM. RAM, c'est Regroupement Artisan Mauricien. Alors, voilà donc, chers internautes, kouma ou trouve, letan pas telman vit lor nou plato. Korek, si mo dir Stéphane ena ankor 1 er tan pou reste, mo sir li pou reste, me mo bizin respekte mo bann kamarad ki a la rezi egalman. E donk, mo dir Prithvi, mo dir Keshini, mersi. Donc, chers internautes, voilà, donc, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Nou pe rezwenn ou zedi avek enn lot invite, zedi dan lemision Nation Arc-en-Ciel. Si vous passez à table, bon appétit, merci et au revoir.